stardikoridori, nii et Tiitu kaitseb viimastest aastatest Sandepanerit ei ole märganud, aga mine tea, kui on temagi siin stardiprotokolli veel näpus ei ole, aga saame siis näha, kui juba stardist minnakse ja kui siia esimese katkistuseni siin võistluskeskuses jõutakse, siis näeme ka juba täpselt ala, milliste numbritega võistlejad tänast võistlust esimest starti dikteerima hakkavad. Ja loomulikult Delfi televisioon, delfi.ee, Delfi on löönud käed spordiklubiga Stamina. Me teame, et Delfi järvejooks sai selle hooaja kaks etappi juba toimunud. Raudjooks ümber Harkujärve ja jooks ümber Pühajärve ning eesootamas sarja finaaletapp jooks ümber Ülemiste järve. Nii et Delfi järvejooks sari on hoos. Ja spordiklubi Stamina koos Delfiga on viinud selleni, et oleme saanud aisku kõvamehe jooksult teha ülekandeid ja ma ei tea, kui minu ajal Eestis kuulda, siis selgitame ka kõiki neid, no veel mis ei ole ülekanne alanud või mida alanud on, kes Delfi televisiooni vahendusel meile siin saunapunkti territooriumil Harjumaal, mis siin on Koidu süda territooriumil, oleme praegu, kus juba 13. aastat on toimumas aisku kõvamehe jooks, milline sai siis alguse aastal 2008 ja sealt edasi on muutunud Eesti üheks eriilmelisemaks, omalaastemaks rahvuspoolt ürituseks ja pole saladus, et kõvamehe jooksu järgides tänasel päeval saab üle terve Eestina erinevatel seljusundi poolt läbi liigavatel sarnastel jooksel kaasele ja erinevatel mudajooksusel ja mitmetel teistel rasketel takistustega pitistud maastutu jooksusel. Lähin saaname jooks põhjanaabrite üle Selsingis Tartu Viking jooks, mille tänavune vist toimumis aega oli septembri alguses vaadata järele, kui seal tervise piirangute tõttu, kas tänavu täisformaadis see jooks toimub või mitte. Näeme telepildi vahendusel, see võistluskeskus näeb tõesti kaunis välja. Eks selle nimelt spordiklubi Stamina paljud vabatahtlikud, kes täna ametis olnud on ka varasematel päevadel vaeva näinud on tõesti kiitus nende tööle ja võistlus näeb ka telepildis suurepärane välja, aga nagu teame Eestima rahvuspoolt ürituste läbiviimisel, latt on väga kõrgele viidud ja me oleme tunnistajad siin saame kaasa lüüa maailma ühtupel paremini korraldatud ja läbiviidud rahvuspoolti sündmustel. Esimese stardin jääb aega olnud pea 6 minutit. Palume tulla starti osavõtjatel 1-200. 1-200 kontrollid ja kiibi olemasolu jala. Kiib ei tohi olla kaetud riietusesemetega ei soki, säärise, põlviku ega jooksupriksega. Kontrollid ja kiibi olemasolu, kontrollid ja kiibi hoolikast kinnitusviisi, kontrollid, et olete varustatud võistja numbriga. See on see pea vahel, mis seal on ja et number oleks pööratud otsa esindele, et oleks nii-öelda võistja esindile, et selle distantsi vältel jälgitav. Ärge pingutage üle, ärge kormake, võite jõudu tagasi distantsi esimeste kilomeetritele. Olge lugupidavad teineteise suhtes, olge abipalli. Ulatage teineteisele abikäsi, teinekord mõne takistused peal. Toetav käsi, aidake meid. Ja saan tõniselt ka trükki sooja stardi protokolli, kuhu on kantud 479 osavõtjad. Tänasel päeval alates nr. 1 Rauno Tiits, Karri Saluste, Janar Päht, Martin Veerne, Erki Lummar, Martin Sagaja, Marko Virus, Kristo Ivas, Leonid Fomin, Dmitri Veljakov, Mitt Sõger, Siim Peetrimägi, Rebo Kohver, Raul Vahisalu, Tauri Hansko, Heiko Mertsina, Siim Verre, Marko Tiitisid, Aare Reimus, Mart Aru, Heiko Toon, Rauno, Raina Orapadandud, Kildi Sisas, Kinga Kree, Tõnis Kass, Kalev Eensar, Eido Ükskära, Kaare Lader, Liia Vilp, Üllas Piht, Uppu Eller, lugesin siin võib-olla esimesed 30 ette, aga vaatame, usun, et siin veel järgmiste numbrite vaatame, kes täna hommikul siin viimati registreeru mõttes, kes on meil juurde tulnud, Madis Aigro, Semmer, Siigirätsel, Põnne Täht, Agur Raudva, Sander Räis, Jana Heliste, Vassili Nikiforov, Mari-Li Hallik, Jonna Aljasmäe, Selle Sibonlaster, Jevgenia Stafjev, Henna Tuul, Kuuba Kaal,
Rainer Orasma, Henno Puu kindlasti võib-olla väga huvitav, siin Revo Sakrel, Henno Puu, tugeva rattaspordi taustaga Henno Puu, ju aastate tagune ka rattus rattaralli, kedestan mees neid. Nii et vaatame, millise formis on tugeva rattaspordi taustaga mehed. Me teame, et ka erinevate vastupidavuspordi aladel, ka mis ütleme aastiku jooksusel, võivad olla päris olevad putustad ja tegijad. Tatsad ja alad on päris korralikud kuvad all ja vastupidavus on nii, et jääb üle. Nii, tähelepanu! Muu juttu kõga, siis 3 minutit on esimesest tarvigruppi stardine aega ja kontrollige üle, et kõik osavõtjad stardinumbritega 1-200 on stardikoridorid. Viimane kutsele, stardinumbrid 1-200, vaadata rahulikult pealast kaasane, vaata see väikese prillisest ja kontrollige peegel pildi pealt järele, mis sinu number on, 234, sina oota veel. Sul on veel aega, aigu on, sul ei ole veel kiiresti kippus, kui soovite. Valest stardiklubis startimine liik diskvalifitseerimiseni. Ma olen seda täna korranud, korduvalt oodame, et kõik läheb täna apteeker Melchiori täpsusega. 2,5 minutit veel stardin aega. Ja mõned härras mehed, ma jääb seetlikustel kiiruska. Number 86, kui tähele pani, on viimase hetkeni veel ilugas. Mõistlik mõte kindlasti võib ennast jahutada. See tänasel päeval tuleb kuulmusest leisakust kindlasti paha ei tee. Ja kohe jääb esimese stardikupi stardin aega 2 minutit. Viimased 10 sekundit oleme viimastel aastatel loenud ühes koos veel ka publikum võib skandeerida ülevalt alla, nii et teeme väikese ühispoori siin, kelle soovi on jõgel 12.00. Esimene stardikup täpselt rajale läheb, teine stardikup numbrit 201-400 10 minutit hiljem ja kolmas stardikup numbrit 401-600 saavad lähte kell 12.20. 13. Vanakuradi tosi nendalt numbrit kande. Aisku, kõvamehe jooks. No, ma usun, et numeroloogia siin ei ole. Järgmisele veel numbrile 13 suurt tähelepanu pööra. Ma arvan, et siin on ka inimesi, kellele 13 kaks kohta on õnnelik number. Ja usun, et nüüd on Delfi televisioonis alanud ka see ülekanne, nii et kui meie Delfi TV kaartajad kuulevad, siis servitame teid ka ja ma usun, et täna on see ainuõige kanal lähema paari tunni jooksul. Te saate elamise osaliseks, no ei pane seda ühte patka, võibolla laulupeoga ja tantsupeoga, see oleks kohatu, aga showbusinesse maailmas ma arvan, et ühe erilaadseima sündmusega tegemist on. See on Aisku, kõmalehe jooks, aga nüüd! Vähem vaba pikem samm ja vähem kui minut on teie stardini ääres lugupeetud naised ja mehed esimeses stardigrupid. No küsin teid, kas olete valmis katsumuseks? Nii lahja, aga okei. Ei hakka teid välja pressima, nagu lastes seda suuremat rõõmu hõiset. Iga üks on onis mõtetes ja ma usun, et muidugi olete valmis. Kes valmis ei ole, vaadake, mida teised teevad ja tarke torma. Olge tarmukad, hoidke jõuvarusid distantsi esimeste kilomeetrite takistuste ületamisel. Olge tähelepanelikud, olge ühtehoidlad ja lugupidavad teineteise suhtes. Aga nüüd, kas oleme valmis ühislugemiseks? Ja alustame nüüd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja teile suure aplausi. Aisbuk 13. sõnamehe jooks. Ja sportlik osa on sisse juhatatud. Esimesed 200 naismees on rajale lähetatud. Ja ees on ootamas palju salapärasele raja ümber Andres Aineste ja tema meeskond. Ning sportlikubi Stamina Urva ja Margus on näinud suurt vaeva terve aasta jooksul, et uusi takistusi välja mõelda. Näeme praegu hetkel seal Joosep Tammemäe teisel positsioonil. Jänese Tussein Bolt on pannud väikama oranžid särgid. Jänes keegi nendale Jänese tellinud siia, aga Jänes kaarte mängi või Jänes püksi põhest saame näha igal juhul. Üks mees praegu parasemale võitjale viskab päris korraliku väljakutse kindlam. No lepime kokku, et põhimõtteliselt järgmine stardi grupp, kuidas me teiega teeme. Põhimõtteliselt, kui soovite, võite praeguses hetkes alates siseneda stardi koridori. Samal ajal saate pilku peal hoida ka selle suure videoekraanil, milline meil siin võistluskeskuses on ja kus praegu näeme
et kas Eiko Toomägi on minemas seal Sparta spordiklubi treener Eiko veel siis vigastuse ja tervise nii-öelda ravi järgselt seal rahulikult, aga mees on alati kohal olnud nii ka tänavu, nii et ka sel moel saab distantsi läbida kiirustama ei pea. Aga esimesed lähevad seal. Jänes on putket pannud, Jänes lõikab seal ees. Jänes lõikab praegu seal ees, ei näe, mis tema number on. Kes näevad, antke teada või kes selle jooks ära tunnevad. Tema järel saaks olema Joosep Tammene ja ma usun, et seal Joosepi tuules ka Janno Kavasiku kindlasti. Ja ta on siis järgis, see on meil Jänes. Ja see on neljas. Viies, vaadake, kuidas juba lidastutakse. Vaadake, tehniline pööre on seal. Poissid kinni hoidet. Viis püsitakse jalg. Ja see on nii. Eko Kohvele nüüd ära. Ja ma harrasti kratkud seal. Võtis selle pöördesse. Vaatame väiksed poissid. Seal on väga trabit ja tutit püsitakse. Aga nüüd siis palume startinumbrit 41-400. Ja nüüd siis jalgatesse Delfi.tv, Delfi.ee lehed. Leiate otse üle kande 13. taiku kõvamehe jooksul. Ja vaatame takistus ületamine, peakorralda Urmo Raiend on ise seal. Margit Peego, chicken line siin ei ole. Nägi Ratto Seidus, kui pole kes Eesti meistrivõistlusi Delfis vaatasid teavad, mis chicken line tähendab. Ehk siis on pikem ja aegasem, aga ilma takistuseta võistlusklassid rajad toon, kus on võimalik takistused mööda hiilida seda siis. Olympia klassid nägi Ratto Seidus, aga meil kõvamehe jooksul chicken line ei ole. Kõik ausalt üle takistute. Väga palju on ilikustellingud kasutanud siinkohal, mitte seda ei tähka rahmale, meie tublile loetajale. Ja kõvame jooksu toetajad siis Tamina Sportiklubi läbi kampaania Tallinna Eesti Kultuurkapital Pere ja meie nimekandja loomulikult Matasport kaubamärgiga Aiku, ka Gramola suur. Aitäh, kes on saada löönud graafile kindlasti ja paljudele teisele saunamuntile jätsid mainimata Railet Championship Eestile. Ja siit minnakse meie eest läbi. Ja luba on siis on Iigi Volt, see on lainetama pandud. Ja vaatame Iigri selle Iigi vastas kalda rinnakises ülesse rüüdivad. Siin näiteks ka mõne ringi järel juba seal läheb päris libedakse poliseks. Pea ees vette hüpata ei tohi. Vette hüpata ei tohi, vette tuleb rahulikult minna. Järgis mees. Kuidas Joosepil on läinud, kui on Joosep juba läinud seal, kui ma tähele ei pannud see. Aga niimoodi sumatakse siis üle Savisaare. Ta ikka peaajal hüppatakse seal, aga tundmatud kohad vette palun ära hüppa. Ei siin meie Randjärves ega kusagil Eestima veekogus. Veeohutu teen kõige ka siin tänasel päeval. No pakuga pooles, no ei pea, peabkäin ei taha näha, mõni siin nii palju publikut on siit. Kõik näitavad, et on veesportlased ja kunagi vette hüppatega Eestimaal tegelenud. Aga palun ärge seda siin ja täna tehke. Ja muudel aegadel ka tundmatus kohas peaheelis ette ära ütku jalapees saamista. Ja veeohutus on oluline Eestimaa veekogude ääres.
veenduge veen ohutuses ja veen sügavuses. Ja osake garanteerida veen ohutus ka kaaskuhkajatele, kaasportlastele, kaasvõitjatele tänasel Sulamehe jooksul. Ja siis ka päevas meie eest mööda sõvad ja vinged Eestimaa naised ja mehed. Vanad ja targad olijad teavad, et ilusa tarke korma esimestel kilomeetritel näeksid, kogenud näod tunnen ära, lähevad rahulikult esimestel kilomeetritel. Ei pane tähele, et vasakud paremalt teist mööldas kuulditakse. Võistus on veel noor, siin praegu ja hetkel tulemust veel ei tehta. Osad ikka tahavad sinna saare peale ronida, su saare peale läheb päris savise pinnasega, sauese pinnasega tegemist on. See tundub libedaga. Ma ei oska öelda, kuidas aega rohkem taotas või võida. Kas üle saare juurde, ja ole teist saare, kui kõrged ja kuuleme pinnada. Mida värki, mis siin nüüd lahti läinud on, keset kuuma suvepäeva, kes need on, tunnukad kusagil. Kolmas stardigrupp, stardinumbrid 401-600. Natukene varud karmukus. Vaatame siin, Eiko on minemas rahulikult mööda. Katsides siis vigastus ja operatsiooni jätsed jalaravi.
aga tahe mehel on koos olla, aga mees teab, mis mees teeb, kordigi mis Sparta kogenud treeneriga tegemist on ja rahulikult, et mitte teha liiga ei endale ega ka jalalega tervisele, aga distants on vaja läbida ja kõvame jooksus puududa ei saa, no piltlikult öelda, vaid mõjuvad põhjusel ja arsti tõeng olemas olles kõvevatele kõvadele meestele, seda elame muud põhjusid. Raute sille all saavad natukene kosustust osavet ja me näeme, ka sealt on oja läbi voola. Ja seal nagu näeme praegu laagri ja sauvavaheline kergliiklus tee. Selle pealt on võistlust ka mugav jälgida. Sealt jõuad ka siia võistluskeskuse saunapunkti külje alla ka. See võib olla kõige parem selline sirge ja trajektoor. Osaliselt selle peal on kulgemas ka vaadata, siis et võistlust vajad võistlejatele ette ei jää. Nii, nüüd olid seal lõikamist. Sinna. Pilk ja ka teisele startikruppi esimesele kiiremasele. Ei, tagasi sealt, postime kohti tagasi. Mine sinna. Ja õige pea ootame neid tagasi. Siia võistluskeskuse juurde. Hetkel näeme pilku siis rajast sama kaader, nagu oli meil esimese startikruppi startis. Aga võite tulla siia finissi kõvamehe jooksu, finissi juurde, sest siit õige pea läbi minnakse ja sumatakse siin Randjärves üle Savisaare ning selle väikese veekogu siis teisele kalda. Jaksa! Ja telepildi vahendusel on hea kaasa elada võistlusele. Juba teise kõppi kiiremalt seal selle liikuste juurel. Nobedasse ületatakse. Läheb! Hästi! Andres ja Särki, jää nii puhtu! Sa tead ikka see! Kuhu peredega tulla. Vabandame, et täna ei saanud kõva kutti jooksu läbi viia järgmisel aastal uuesti. Võtli jääb! Joost Podekraft oli numbre 272, kes siin võistluskeskuse juures juhtis seda teist starti. Kolmas start, starti numbrid 41-600, valeme tulla starti või minna starti. Uchastiti treti starti või minna raa, see tulis ka Adin, Bo, Šeskov, Prosin ja Britin Askarne. Vastart ka Joost Rolma, Finansin Vasov. Просим прийти на старт. Проверяйте, что вы снабжены стартовыми чипами, датчиками.
kontrollige üle kiibid, kiibide kinnitus, et on vasakul või paremad jalad, ei tohi olla kaetud riietusesemetega. Peapael startinumber, õiges asendis startinumber otsa esisel. Ja teise startis osavõtjad on sukeldanud siia tiiki. Näeme siin stiilinäiteid ujumisi pea vee peal. Kroolitakse ja rinnuli ujumine konna tõmmatakse. Selili ujutakse erinevaid ujumist tehnikaid. Ja paljudel on seljas haiskuud kõvamehe jooksu krati mõnusast tehnilisest. Kolmanda stardini on jäänud 3 minutit. 3 minutit kolmanda stardini aega. Osavõtja stardinumbritega 401-600. Palume tulla starti. Ja 13. haiskuuse kõvamehe jooks. Täies hoos. Liidrid on, või esimese stardi liidrid, ja oleme siis täpselt. Esimese stardi liidrid rajal olnud juba pea 20 minutit. Prognoosida ei oska, eeldata võitja aeg 50 minuti ringis, aga me oleme siin finishis valmis kell 12.45. Ja ütleme kõige varem kell 12.45. Tiitli kaitse Jarmo Kaasiku, mullune võitja on rajal ka 2018 ja 17. aasta võitja Joosep Tammemäe, üks favoriitidest liidritest esimeses startis. Aastat just naiste osas on toonud pjedestaali kohti ka teisest ja kolmandast startis. Eelmise grupi viimane on kohe ees. Kell 14.30 algava laudasutamisel pärjame siis tänavuse kõvamehe jooksu 3 kiiremat naist ja meest ning 3 parimat tiimi. Tiimid on siis ühelisemised tiimid, kus tiimi arvestus arvesse läheb 3 kiirema jookse tulemuseks. See mõõritakse ja nende põhjal 3 parimat tiimi selguvad. Ja koostöös matkaspordi ning Icebookiga on läbi viimas 13. kõvamehe jooksu. Nii, vaeva siin lobisesime. Kolmanda stardini jääb aega 1 minut. Kell on 12.19 meie võistluste kell. 1 minut kolmanda stardini aega. Одна минута осталась до третьего старта. Viimased 10 sekundit, nii nagu ikka kutsun teid ülesse, loeme kooris ülevalt alla. Siis Tõnis viimasel sekundil saab anda selle starti käskuse. Olge teie ka siis tarmukad, tähelepanelikud, hoidke teine teist, ärge pingutage üle just eelkõige esimestel kilomeetritel. Kõvamehe jooks oma takistustega ja lööb rütmist välja suhteliselt kerget ja sestap on oluline, et viimastel kilomeetritel oleks jõuvarusid ja värskust natukene rohkem. 15 sekundit jääb viimase stardini aega ja alustame kooris lugemist siin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja kerget jalga minna. Teeme suur aplausi osavõtjad ise endale ja publikum, kes me siia jäänud oleme, kolmandas startist osavõtjatele. Sinna tähevad Icebook kõvamehe jooks, kolmas start 200 liikmest koosneb ja ühtekokku siis osavõtjaid 600 ringis või nooleme täpselt. Vaatame startiprotokollis siiski 479 nime. Stardiprotokolli kantuna suuremad numbrid tõsi lähevad 500. Nii et tänavu oli meil vakantsi, aga kes kohal see kohal, eks tänavune aasta oma erilisusega ole ka jätkud väikese võibolla pitseri kõvamehe jooksule ja osavõtjate arvule, aga mitte märkimisväärselt, sest tegemist on erilise erilaadse üritusega ja tavaliselt need, kes korra käinud on, tahavad siia tagasi tulla. Kiire pilk siis mullustele tulemustele ka.
kus meil võidutses Jarmo Kaasiku. Mul on aeg oli 57 minutit 8 sekundit, talle järgnesid Rauno Tiits ja Rene Mägi, Karri Saluste, Andres Laineste peakorraldaja, veteranjooks, väga kõvas sportlikus vormis ja Lauri Luik oli kuues meie Riigikogu liige naistest võidutes Kaidi Kaasiku, Keidi Kaasiku ees, Merlin Valma kolmas, Külli Sisask neljas, viies Eneli Palloson ja kuues Iga Gree. Tiimidest võidutses Eesti treppi ja tõusu jooksul. Andres Laineste tänavu rajal ei ole kahjus. Nii et, Jon. Andres Laineste siiski on rajal, jah. Koos pereliikmetega ja teisest startist rajale läks. Ja tänavu siis ei jookse tulemusele, vaid oma perega koos utsitamaks pere lapsi ja liikmeid ja õpetamaks neile tuleviku tarbeks kõvamehe jooksu distantsi läbimise saladusi, aga selleks, et know-how püsiks saunapunktis, võibolla juba pöörab tähelepanu ka siin suuremad pojad juba kaela kannavad ka, et isa kõrval tulevikus osata projekteerida juba kõvamehe jooksurada ja millistele nüanssidele tähelepanu pöörata ja sealt võibolla ka, et loomingulisuse momente ja loobus ka, et seda kõvamehe jooksurada ka tulevikus edasi arendada ja veelgi põnevamaks disainid. Ja 2018 võib olla tulemused ka, kui me vaadata üle, siis oli võidutses Joosep Tammemäe, Egon Mõegi, Veiko Sulev, Urmas Peikir, Andres Laineste taas viies, Järmo Kaasiku, siis oli kuues ja Liliana Torn võidutses naistest Merlin Valma ja Eve-Mari Mütsi ees. Täna siis Eestima jooksu tipud sestab meile kaasa, et homme on toimumaas juu 10 000 meetri distantsil Eesti meistrivõistlused Kadrioru staadionil peaks olema õhtul kell 6 need aset teidma ja homsel päeval ju siis tegelikult toimub ka südasuve challenge, millist Eesti ööjooksu korraldajad kuurot linnas Võsul läbi viivad need, kelle soovi ja kes täna inspiratsiooni said, siis Võsu südasuve challenge homsel päeval ootab osalejaid kuurot linnas Võsul, kus omal ajal ka tänavu sajandat sünniaastat siis sünniaastat tähistanud Eesti omaaegne kuulus laulja Georg Ots armastas oma suvesid veeta. Ja paljud Eestimaa kultuuritegelased ning miks mitte ka spordikuulsused. Teane Käsmu laht, Käsmu kindlasti vahva koht ja soe vesi ning kaunis liivarand, kus võimalik ka suviseid rannamõnusid nautida ja suviseid spordialasid eelkõige rannavõrkpalli harrastada. Aga seda siis näeme homme Võsul, aga tänasel päeval saunapunktis on sootuks teistsugused ettevõtmised ja sootuks teistsugused pingutused ning takistused rajad. Ja siit juba tulevad kolmanda stardi nobetaimad. Kolmanda stardi nobetaimad väikeste vahedega järjepanu siit minnakse. On väga ilusasti ja tempokad. Ees kedagi ei ole omas rütmis joostes ja vahed on sisse. Henri Vilmre. 36. Kerri Tõruvere tulemasse. Ja kolmanda stardi nobetaimad naised. Ka meie nägemisulatused. 517 Tiina tänav. Läbist mööda. 499 Kristo Kattel, üks ilmselt pikimaid atleetikumaid osavõtjaid. Stardigruppi esimene startinu numbri all 401 möödub meist ja see on Birgit Rai.
Nüüd see kolmas stardigrupp läheb juba tihedamaks siin. Võistjate rivi. Ja õige pea siis sinna sellesse kunstliku veekogu tiigivoogudesse tulpakasse. Ja siit ka väga erinevaid ujumise tehnika näiteid. No põhimõtteliselt on võimalik sealt jalad põhjas tänavusel aastal läbi minna. Varasematel aastatel, kui on vii rohkemad aastat olnud, siis on isegi niimoodi olnud, et vaata, et naljad seal keskel jalad põhja ei lähe. Et need, kes võibolla ujumise poole pealt ennast kodus ei tunne, on pidanud tiigi kallaste lähedusse hoidma. Ka kostumeeritud tegemused muidugi. Üks roosa tukaga jutumärkides daam. No tänapäeval peab soolise määratusega muidugi väga ettevaatlik olema ja erinevate repliikidega selles suhtes, et libedale ei läheks, et hiljem kusagile ei kaevataks, et kellegile liiga oled teinud, püüame meiega siis siin ettevaatlikud olla ja nende sooliste määratustega. Aga jah, naised mehed läbisegi õlgõla kõrval. Noored neiud. Kindlasti ka juba kogenumad daamid soov üks ennast soovile panna aiskuub kõva mehe jooksul. Ajaline eesmärk ja kohaline eesmärk ilmselt nii kõrge ei ole kuivõrd see, et mis tunne on ja kas ma tulen sellega toime. Enese ületus kindlasti enese proovile pane. Ja kindlasti elamuse otsimine. Täna tema maailm emotsioonid ja elamused. See on suurim kapitaal, mida eluteel endaga kaasa võtta. Ja mida otsimas ning nautimas käia. Vaatame aga, meil siis kell on tiksunud esimesest startist juba pool tundi tiksub täis. Mis tähendab seda, et esimese starti nobetaimad on rajal olnud juba poole tunni ringis, mis tähendab seda, et lõviosa distantsist on kindlasti selja taha jäänud. Hetkel meil siis sealt kaugematest punktidest telepilt ei ole, on siit selle veekogu ääreste võistluskeskuse ümbrusest. Me tootan aga viimane kilomeeter praktiliselt. Distantsist on meil ka jälgid tagne, et siia peaksid jõudma esimese starti nobetaimad. Ja taga nüüd näeme taas ühte takistust. Ja tullakse sellises kraavis, porises mudases kraavis ja seal on raske liikuda. See on tõeline mudas müttamine, mülkas müttamine. Loodame, et jalatseid ära ei kaotata. Kui on icebook jalatsid, siis ei kao ära. Esimistel jooksused muideks siin samas. Pori lomp oli väiksem. Mäletan ühte sellist hetke. Osavõtja läks tost jalas, üks tost jalas, kumatas sinna sisse. Ja pärast otsiti seda tossu, kus juures see pori lomp ei olnud üldse mitte teps, mitte suur. Aga see ei usu või mitte. Seda ei leitudki üles. See tundus niivõrd kummaline. Ma ei tea, kas hiljem, kui see Andresel ära kuivas, kuna vidas tost leiti üles, aga jah, omanik ei leidnud tossu. Solberdas, mis see solberdas seal, aga tossu üles ei leidnud. Ma arvan, et siia sellesse tiiki, kui jalas peaks ära tulema, siis siin on sama seis, et seda tossu enam, kui ta sinna põhjamudasse kinni jääb, sellele jääb saab üles vaid põhjakoristaja. Ei mitte basseinirobot, aga see sõna otseses mõttes põhjakoristaja, kui seal sees elama peaks selline ole. Looduslikke takistusi, nagu näeme, on loodus meile seal või ka võibolla tehislikult need on tekitatud. Nendest on siis kas alt või üle vaja minna. Kui alt minna, siis on vaja nina praktiliselt sinna mudasse pista. Minnakse alt üle, keegi ei ole läinud. Raute läheduses selline sild, Gramo ehitusrendiga koostöös ja sealt allaminek on päris tehniline, nagu näeme. Ei ole midagi, et hüppad seal pea ees.
Ja nüüd tundub, et selle esimese Pauno on kõikide stardigruppide liikmed ära teinud ja praegu siis finiši aegade seadistus läheb juba sel moel, et finitseerujad siia oodata. Elik kõik 479 osavõtjad on selle stardijärgse Pauno ära teinud ja tegutsemas aiskuhkõvamehe jooksu erinevatel rajarõikudel. Nautige seda ja võtke väikest. Kardest muidugi vaadab, et liiga ei tee endale. Et liialt ja keha ära ei kõrve. Selguvad käesoleva aasta Kõvamehe jooksupaini. Kordame veel, et võitja võib tulla meid teoreetiliselt igas kolme startingurist. Ja pigem meeste osas on tavaliselt esimene startingurist ikkagi võitjad selgunud, aga naiste esikolmiku kohad on välja joostud ka tagumiste startingurist. Nii võib see juhtuda ka tänasel päeval. Ja teoreetiliselt võib ka meeste võit ja meeste paremat muu võib teata vastustatud stardikohtudest ennast välja joosta. Näeme ikka seal selles kraavis on takistus, pikk takistus ja tõsine müttamine. See siis võib väike juht Kõvamehe jooksu vajas. Sellised treenitud sitkelt mehekehad, mida siis vähem treenitud inimesed ja naised või poisid sõgutud peavad seal tegema ning tunnud. See on päris korralik käepärsus, mis võtab väga korralikud tunnud. Ja seal on vaja edasi veel jooksa. Siis nimelt see takistus ülemine jooksurütmi saavutamine see erinevad ja ka vaja lõigud, et tõhuvad rütmi ära. See on sama nagu triatlonis on erinevate taladelt ühed talad teisele üleminekud. See vajab harjutamist ja see vajab organismiga kehal harjumist. See on oluline ja siin kujutage ette, praktiliselt iga takistus lõhub jooksu rütmi ära. Et need on tõesti kõvad mehed ja naised. Siin taas üks jõe ületus raute silla juures ja minnakse jõe teist kallast pidi, saab teiselt poolt jälle omakorda üle purde, kitsas purre, tasakaalu harjutus. Katsuda seda teha, kui sa oled jumalast väsinud, jalad on nõrgad. Keha on väsinud hingedalt, kust on 180. Katsuda saad tasakaalus üle minna. Ega midagi juhtub, kui sa oled sinna kõrvale, siis oled taas vees. Sumad välja. Ja sealt uuesti näete jooksu sammul ikkagi hoog võetakse ülesse. Just see koht õige jooksu rütm saavutada. Ja samas praavist tulek. Päris ilus plaan on meie operaatorid seal, milline päris korralikult võtab ära väga erinevad tegevused. Ja see kõik toimub seal raute tammi kõrval, Paldiski raute haru. Siin Padula rautejaama vahetus lähedus. Rauteid pilti ka meile siis. Elektriraute, milline viib pealinnast Tallinnast Paldiskist. Ja ilusaid vaateid ka võistluskeskused. Saame nautida päikeste suve. Kuldne suvi, kuldsed päevad. Ka tänane ja homne päev veel kindlasti. Võtke päikese vann ja ka tarmukad. Põhjamaine organism on kindlasti päikese näljas. 12.35 on kell. Ja mulle tundub küll, et hetkel ma vabandan, kui eeter vaikseks jääb, aga ma lähen kiikan. Ampsu catering jala Manu natukene tahab kurtkastmist saada ja võibolla saan kosutuseks ka sealt ühe väikese latte kohvi, nii et vabandage, kui hetkeks pistiku seinast välja tõmban, aga pilgud on tähelepanelikult suunatud siin võistluskeskuse vahetusse lähedusse, sest tänavuse Kõvamehe jooksu esimese stardi kiiremad ei ole enam finishist kaugel.
kuum hää ja kohvi. Amps cateringi alal, praegu järjekorda ei ole. Lõuna on kätte tiksunud. No kiiresti midagi natukene näppu ja finishi koridori veerde. Väga maitsev kohvi muideks ja ta on ka värskendav jook. Ja väikesed siis suupisted ka natukene toekamad toitu, nii et Amps catering ala täna pakkumas toitustust. Ja mitte ainult Kõvamäe jooksust osavõtjatele finishi järgselt, vaid ka praegu on neil köök avatud. Ja hea võimalus keha kinnitada või natukene janu kustutada või ennast näiteks kohviga turgutada. Aga meie siin finishis oleme valmis, sest et Kõvamehe jooksu, Aisbuk Kõvamehe jooksu 2020 esimese stardi Nobedaimas peaksid olema lähenemas finishile. Varasematel aastatel aegu nii alla 50 minuti kui ka tunni ringi. Nii et sõstab 50 minutit plus miinus 5 minutit on ilmselt selline õige hinnang tänasele võitja tulemusele. Viimaste aastate valitsejad, möödunud aastal Järmo Kaasiku ja kahel varasemal aastal Joosep Tammemäe enne seda enim võite selle ürituse ajaloos noppinud Eesti orienteerumiskoondise liigi omaaegne üliõpilaste maailmameister ja tiitlivõistluste medalist Sander Vaher on võidutsenud minu mäletamismööda enim kordi seni toimunud Kõvamehe jooksudel ja meeste arvestuses. Naiste arvestuses on võitjad olnud siin väga palju erinevaid võitjaid ja ühegi võitja osas sellist hegemooniat või järjepidevust nagu Sandri osas tekkinud ei ole. Ja see teeb selle põnevaks. Möödunud aastal ühte peresse võidud läksid Jarmo Kaasiku, Kaidi ja Keidi Kaasiku. Meie siis Eesti juunioride murdmaasuusakoondise liikmed võidutsesid Ambla spordiklubis Järvamaalt pärit spordipere. Kõik muideks on treenimas ka Janus Stepani, hiljuti valitud Eesti murdmaasuusakoondise peatreeneri hoolealused on nii Jarmo kui ka Kaidit Keidit. Raute perrooni alt minnakse. Roomata tuleb, mitte ainult starti, seal näeme päris selline ebamugav kõrgus selle perrooni. Ja kindlasti selle pildi taustal juhime tähelepanu ka raudteohutusele. Raute ületamisel kindlasti palume ettevaatlikud igapäevaselt olla ja seda mitte teha taas esitus seab neid kuulates kõrvaklappidega. Rattaga ületades olla ettevaatlikud ja raudtes tohib ületada vaid selleks ette nähtud kohtades. Täna, nagu ma ütlesin, paralleelselt raudteega oleme liikumas, aga Kõvamehe jooksurada tunnelit pidi raudte alt käib läbi nii nagu lubatud. Eritasandiline ristumine, aga samal tasapinnal raudteest rada ülge üle ei kulge, nii et raudte ohutus on igate pidi jälgitud. Väga ebamugav selle raudte äärde suure fraktsiooniga killustiku klibu peal, kes on käinud, teavad, et tegelikult on väga ebamugav liikuda selle peal. Masseerib korralikud jalataldasid ja sõstab on korralike Icebook jalatsite olemasolu mööda pääsmatud. Annab teatava eelise. Seal veel sellised betoonist tugitarindid, mis ka väga ebamugavad ja selle peal siis omakorda, nagu näeme, metallpostide peale on toetumas perroon. Aga sealt tullakse ja nägime pikemad mehed, ei saa teps mitte ennast sirutada, muidu võib seljale või peale seal marrastuse saada. Sirje ja Laura on seal meil pildis, tundub niimoodi, lehvitavad meile nii, et... Kes tahavad teada, kuidas olla nii säravad, nagu Sirje ja Laura, siis küsige naiste käest. Oskavad nad teile nõu anda. Sirje liikumisarrastuse poole pealt ja Laural on ilu- ja kosmeetikamaailma kõik saavarused selged. Seda tema siis endist töökohta sinnast pidades, aga kus see oli, uurige järele. Märksõna on siin võibolla, et stamina on läbi viimas Treidhouse tervisejooksu ja kõnnisarja. Parim valik kindlasti Treidhouse'i ilukaubamajades. See siis eelmist juttu
jätkuks öeldes oli Lauro küll tõsi eeldine töökoht. Aga kindlasti aastate pikkune töö seal viis teda iga viimase kui naiste ilu- ja kosmeetika maailma puudutava saladuseni välja. Aga teame, et ilupant on kindlasti liikumine ja meie propageerime siin seda. Kui liigud, siis elad ja kui liigud, siis oled trimmis. Ja kui liigud, siis oled ilus vaatamata selleni, et oled üleni mudaga määrdunud. Riided võivad olla määrdunud, aga hing sees heliseb ja hing sees on ilus. Ja seda helinat on võimalik, oi kui ilusad vaated, daamid on seal ilusasti päikest võtmas, oma pikad jalad välja sirutanud ja see on, ma arvan, tänasel päeval õige asem. Ei päris tõsiselt üldse, mitte millelegi vihjates. Minugi püksid on täna natukene liiga pikad, ma ise, mulle meeldib päikese vanne võtta ja vahetaksen täna. Ma ei taha krahv pükste sääri ära lõigata, häid pükse ära rikkuda. Homme võib jälle taevas pussnuge ja väikesed poisikesi rahet tulla, siis on natukene toekamad püksid vajalikud. Aga täna saame täiel rinnal suve nautida. Eestima veekogudes on veetemperatuur suviselt soe. Ka meie Randjärves siin. Minge proovige, piske varvas sisse. Kes päikese pistet ei taha saada, need nagu näeme on seal puistu vilus vaatamas. See on ka õige, kes teab ja tunneb, et ikkagi organism ei talu nagu sellist tugevat päikest ja päikese pistet kardavad, siis on mõte, kas viludas olla. Tervitame ka neid, kes täna päikese varjuga või vihmavarjuga on täna kaasa elamas. Et ka see on, mis see oli meil daamid, millal 18-19 sajand kindlasti jõukonna daamid käisid päikese varjudega ringi. Ja see oli tollel ajal moes. Ja daam pidi olema valge, võimalikult kriitvalge nahal. Täna ilmselt on natukene vabamad. Võib-olla kriitvalge, võib-olla ka pruun, kindlasti mitte solaariumi pruun, vaid pigem Eestima päikese pruun. Tõsi, päike on intensiivne, UV-faktorid päevitamisel kindlasti tasub arvestada ja mõõdukad päikese vannid. Seal ühe tagumise starti ilmselt. Väikene jooksite grupp, aga vaadates distantsi, siis muideks need mehed liiguvad veel küllaltki tempokalt. Rahulikus ütluses tempos lähenetakse järgmisele katsumusele, järgmisele takistusele. Taamalt padula peatus paistab. See sama raute peatus. Rongi peatus. No nii, kes seal on meil? Eredad kutsukesed, kutsukestega palavate ilmadega peab ettevaatlik olema, vesi peab käepärast olema ja et neile ka päike liiga ei teeks. Kas seal on Stafford Terrieri kutsikaga tegemist, kui ei eksi? Tumedatel koertel eriti, pikkakarvalised koerad ka. On soovitav viludas hoida veenõu kindlasti käepärast, et koer saab tarbeks juua, võib kasta vette ka viludas. Koera nahale kindlasti ere päike ja pikkaaegne päikese käes viibimine paljudele tõugusele ei ole tervislik. Näeme praegu hetkel sealt saue poolt traktureid tulemas kergliiklusteed mööda. Need ei ole pilootraktureid küll. Tundub, et siin on liiklust ja liikumist kergliiklusteel ja see on vaid hea. Aga sinna on meie pilgud suunatud ka, et kusagilt sealt kandist me peaksime mõne aja pärast või Margus äkki aitab, et kus me liidreid kõigepealt näeme, kus nad tulemas on. Aga tulevad siit, jah. Tulevad siia selle tarinde juurde, siis redele, siis tulevad uuesti laskuvad siia tiiki. Ja tulevad siia siis vee, selle Tallinna vee, veenõu selle juurest. Tulevad läbi, nii et võite selle murulapi peal kohad sisse võtta, siis on ilmselt kõige pikemalt kusagilt kuni enam kui kilomeetri. Enam kui viimase kilomeetri erinevate takistustega on rada silmaga jälgitud. Ja finissi järelkoridoris on juba valmis kaunid Ice Book kõvamehe jooksu 20-20 medalit. Väga kaunite medalitega tegemist on. Valgega on vesi. See 20-20 vatiiv seal on nii-öelda läbi medali lõigatud, on paistem neljakandiliste medalitega tegemist on. Kaunis pael selle, nii et iga praktiliselt Eesti rahvasporti ürituse medal on oma ette tarbekunsti taies. No ilmselt tarbekunsti alla selle liigitada siiski võib.
ja nii on seda ka fantaasiat on jätkunud kõvamehe jooksu korraldajate veeldide peakorraldajal Urmo Raiendil, et aastast aastast no näeme sealt, vaadake, kui mudased riided on praegu, aga no särgi ülemine osa on veel suhteliselt isegi äratuntav ja valge. Ja joogipunktis kindlasti kõige parem on kõnnile üle minna. Jooksu sammu pealt võid spordijooksi kurku tõmmata ja selle rütmi veelgi sassi. Pealegi see tempo nii kõrge ei ole, saab paar sammu natukene hinge tagasi tõmmata ja uuesti jooksu jalu jätkata. Ja vaatame startist aega kulunud. Päris raske ja põneva rajaga tegemist on juba 48 minutit. Aastaid tagasi 48 minutit, kui mäletan, oli Joosep Tammemäe võiduaeg ühel aastal ja sekundeid peale. Aastat ikkagi uued takistused. Raja pikkust ma teile täpselt ei ütle, aga see on kusagil ilmselt seal 9 kilomeetri ringis või isegi rohkem. Ja parim varustus haiskub kõvamehe jooksul osalemiseks loomulikult Makaspordist. Kommertsteadanded meie kohalikus raadiokanalis. Ma ei tea, võibolla oleme teleetris ka, ma ei oska öelda tausta erine seal igaljul. Delfi TV on teie pärast. Ja tervitame ka kõiki Delfi TV vaatajaid, kes vaatamata juuli keskpaigale ja kuumale suvisele südapäevale on kus tahes Eestimaa paigas veekogud ääres meid jälgima. Tervitused üle terve Eestimaa ja ainus küsimus teile, miks teid ei ole kõvamehe jooksul? Vastused annate ise ja vastused on võimalik anda juba aastal 2021. Tänavu enam mitte, aga kohalikud erinevad seiklusundi ettevõtmised ja mitmed kohapealsed mudajooksud ootavad teid. Võite seal ennast alustuseks proovile panna, et siis juba järgmisel aastal haiskub kõvamehe jooksul, milline kannmas 14. järjekorra numbrit osalema tulla. Nii loosikohad on välja müüdud, nagu nägime. Sealt tullakse sellised kaablipoolid. Poolide vahel siis näeme ka tasakaaluharjutus väike. On sinna plussid peale pandud. Korralikult kepsutatakse, tehakse meile seal veel väikeseid selliseid balletihüppeid. Paljad ülakehad. Et seal väga trimmiskehadega tegemist on. Ja telepildis näeme Padula jaama sisenemas järgmine rong Paldiski poole pealt, et kes tahavad rongi peale jõuda, jookske rongi ühes vagunis teisele läbi. Aga noh, tõsi, me lubasime, et raudteed me ei ületa, et raudtee ohutus on tagatud täna. Ja näiliselt lihtne harjutus, aga küll siin varasematel aastatel on ka obikust läbi joostud. Joosep tuleb, mis tähendab seda, Joosep peaks olema siin. Telepildis ja lähenemas võistluskeskusele. Nii et nüüd pilgud sinna näeme. Selline jõuharjutus. Sitke mehega tegemist on talispordi taus. See, kes seda jälitab, see on Margus Tubalkain. See ei ole Joosepi jänesrajal. Margus Tubalkain tegi sealt väikese, ei läinud torust läbi. Ja siin vaatame. Pilt läheb mujale rajal, aga tähelepanu finishis esimese stardi kiireim varasem mitmekordne kõvamehe jooksu võitja Joosep Tammemäe, seiklusund.ee. Ka nemad on sarnaseid üritusi korraldamas üle terve Eestimaa, on praegu esimese stardi nobedaimana lähenemas finishile. Seisuse kohaselt ei saa veel välja kuulutada teda kui 13. jooksu võitjaga, ütleme nii, et avants on olemas ja 95% võime talle seda võitu pakkuda, 5% jätaks siin veel kihtvedude tarbeks. Aga sealt ta tuleb ja tiigista juba on või meie siis Rannjärves. Vaatame, kas tuleb üle Savisaare. See Savisaare kallas on praegu libedaks lihvitud. Ma arvan, et targem on sealt mööda ujuda, kui sinna peale siis sumatada, aga näeme Joosep ikkagi sealt natukene võtab tuge. Tuleb siit teiselt poolt ja näeme, kui libe tegelikult
praktiliselt iga samm, sest need jalatsid on ju ka läbi vettinud. Jalatsid on läbi vettinud ja sokid, säärised, mis tahes, mis seal sees on. Ja praegu hetkel esimese stardi liider tuleb siia, võtame ta aplausiga vastu. Joosep Tammemäe seda enam, et varasema mitmekordse võitjaga, vähemalt kahekordse võitjaga tegemist on. Ja talle ei jää, läheb sinna diskolfi pesa suunas, nagu näeme. Siin veel siis ka selline väikene mogul või siis ebatasane jooks, mis samuti rütmi natukene kindlasti mõjutab. Aga rahulikult kindel sammul Joosep on ka kõrgetasemelistel rahvusvahelistel võistlustel kaasa löönud. Teame, et eestlased on siin Venna Teensaared, Rait Pallo ja mitmed teised on kroonitud Rogaini multispordi nii maailmameistriteks kui ka Euroopa meistriteks. Ja ka Joosep on rahvusvahelisel tasemel sellistel võistlustel kaasa löönud. Tõsi, selliseid tiitled vist veel ette näidata ei ole, aga ma usun, et see on vaid aja küsimus, kui Joosep mõne tiimi koosseisus on astumas oma kaasmaalaste järgi ja rahvusvahelistel tiitlevõistlustelt meile Rogainist ning multispordis medaleid võitnud. Aga selles esimeses standis, jah, seisuse kohaselt on ta kõikidel teistel praegu eest ära jooksnud. Ja see on täna, ma arvan, et väga tugev avaldus võidule. Ja sealt näeme, Joosep on tulemas, on naiskugi reklaamijat läbi tulnud, sauna järelt veel viimased takistused ja jõuab üle finissijoone. Icebook 13. Kõnamehe jooks ja esimese stardi nobedaid me ei saa veel võitjaks kuulutada, aga nii nagu ütlesime, avaldus on igal juhul tõsine Joosepit ja näiliselt kerget küll igal juhul mängleva kergusega ajaga 54 minutit sekundeid võibolla mõni peale Joosep finississe jõudis. Hakkame kohe. Nii, kas meil on teine mikrofon ka olemas siin, et saame võitja intekat teha. Kus on meie DJ kuuldes ja taamal. Kui sa kuuled meid, siis ole hea, tule siia poole, kui on meil teine mikrofon, siis saame äkki Joosepiga kiiresti inteka teha. Kohe saame Joosep pidada, et siin on ka natukene hinge tõmmata ja tema mõldes stardi nobedaim lõpetaja praegu finitsis ja suure tõenäosusega ka tänavuse 13. Aistlust kolmehe jooksu võitja on jõudnud üle finitsijoone. Nagu näeme, tükk tühja maad. Juhu! Ja nii nagu Lembitu Kuus omal ajal ütles, valged on praegu selja taha jäänud ja rohkem ja vaatame siit. Saame siis kohe ka Joosepist ühteist küsida. Joosep, palju õnne kõigepealt selle esimese stardi võidu puhul. Tänavus aasta Icebook kõvamehe jooksu rada, kas üllatas ka millegi ka? Lõies vastus tegi sama ringi, et nii nagu see ainult peaskoha, kuhu on hea koha. Seega mingit suurt üllatus ei olnud, mõned mäed võib juba vahepeal juba tekinud. Takistuste poole pealt ja nende disainimise poole pealt, mida kuud hakkas silma? Hakkas ikka see ronimine. Ma ei mäleta ka, mis aasta ma viimalt treenis. Ja eelmine aasta ei käinud. Kaks varasemat aastat, 2018-2017 olid võitja. Jah, selles mõttes, jah, see ronimine oli kindlasti uus ja siin enne lõppu ikka oli uusi takistusi, jah, ronimissein nende ronimiskotsidega. Tänan ilmse palavilm, oled kogenud ilmselt see siin heidutanud, et need olud olid sulle sobivad. Jah, positiivne motivaator kiirelt ära teha ja randamine. Aga siis jõudu ja seikluse.hunt.ee, ma tean, et teil on ka sarnased üritused plaanis, millal teil järgmine katsumus ees ootamas on. 2. augustil lähtel. Järgmine vägeas jooksis. Ja sina järgmisel aastal 14. Icebook kõvamehe jooksu stardis vara veel küsida, aga arvatavasti kohal, kui kõik sobib. Oleme veel kõik kalendrist, et näeb siis, kui see aeg kätte jõuab. Ja jälgime täna huviga. Võibolla on võitja interviu, mida on 2. ja 3. stardi tegijad tegema. Suure tõenäosusega on, nii et Joosepile veel kord igal juhul palju õnne
esimese stardi võidu puhul ja suurepärane sooritus ja praegu ei näe küll, et keegi tema võitu võiks tänasel päeval väärata. Nii, aga praegu siis tõesti on päris kaua, päris tühja maad on olnud, kuni järgmised tulijad siin on ja ootame igal juhul Joosepilt seisuse kohane sooritus kindlasti. Eks nii nagu ta ütles ka, möödunud aasta ei vahele, aga kaks varasemat aastat võttis võidu veel ennem seda, veel noore ja noormehena siis saavutas siin kõrgeid kohti ja käis aasta-aastat on mäletan osalemas, nii et temale siis nii öelda, kuidas öelda, küpsemise aeg sellel kõvamehe jooksul ja on oodanud oma vähetundi ära, nii et täna on tal suure tõenäosusega ette näidata vähemalt 3 võitu sellel jooksul ja saab asuda sellega püüdma ka Sander Vaheri saavutust, kelle neid võite kõvamehe jooksult on rohkem kui Joosepil praegu, nii et kõigi aegade vist edetabelis Joosep on tõusnud praegu hetkel selle, kui tuleb 3. võit, siis Sandri järel meestest vähemasti teisele positsioonile. Ja siin praegu Karri salusta. Karri praegu hetkel, kas Joosepi järel teisena, aga Karri möödunud aastal lõpetas minu mäletamist mööda esikuuikus. Oli 4. Parandab mind, nii et tänavu vaatame. Hoiame Karrile pöialt, muidugi tahaks, et võistlus oleks põnev ja põnevust jätkuks veel järgnevateks võimalikult pikkadeks minutiteks, aga praegu võib Karri selle soorituse puhul öelda, et ta võib selle möödunud aastuse 4. Koha vahetada tänavu isegi kõrgema koha vastu, kui tulema sealt numbrial 3, Janar Päht. Janar Päht numbrial 3 on jõudmas samuti finishisse. Ja vaatame. Karri on siin muljed vahetamas. Karri, emotsionaalselt midagi siin seletasid, kas rajal oli mingi selline eriline moment või eriline takistus või mida siin praegu hetkel rääkisid? Jah, betoontorust rippus üks selline tükk alla poole ja olin pea ära sinna. Pea jäi terveks, ega ometi peale viga ei teinud. Ma ei tea, no hullemaks minna ei saa, ma arvan korras. Kompass ei vähemasti paika või? Jah, aga ei, paras orienteerumine oli. Räägi, milline on sinu sportlik taust? Nime sul loomulikult tean, aga ega päris täpselt ei tea, millega tegeled. 6 aastat olen tegelenud jooksmisega ja 4 aastat tagasi avastasin takistuskrossi enda jaoks. Soomes esimene võistlus oli saab. Noh, Vikingil käisid osalemas, kuidas seal läks? 7. ja 6. on olnud iga aasta. Väga tubli, need on kõvad kohad. Ja möödunud aasta siin 4. Loodetavasti vahetad selle tänavu kõrgema koha vastu. Hoiame pöialt igal juhul. Jah, saab näha. Ei, konkurents. Konkurentsi on vaja selles suhtes. Kas mõni takistus järgisena ka meelde tänavuselt rajalt? Jah, siis vee takistused, et osalt kohtadest peab ikka jälgima, et leiaksid uue märgi üles, et kuhu minna. Paar korda siin Rauno Piits oli taga ja ikka ütles, et näe, mille nüüd sealt päris ära kaavad. Peab ikka jälgima ka, et see on osas spordist. Pea peab külman hoidma ja ei tohi nii-öelda rada ära kaotada. Aga Karrile igal juhul ka palju õnne ja vaatame, jälgime huviga, kui kõrge koha see tänavune finisheerumine annab, kui sääme. Sealt on Rauno Tiitson tegemas tasavägist finishe ehitus seal, aga siiski konkurent jääb temast natukene ette poole. Need Rauno Tiitson puhul tegemis siis Eesti kindlasti nimekaima treppijooksega, kes kõrghooneid tavapäraselt on vallutamas. Ja selle spordialal Eesti absoluutsesse tippu kuulumas on. Vaatan, lähen siin Tõnise ja Olavi poole ka saan jälgida. Sealt näen ilmselt reaalajas ka, kes meil finisheerumas on ja sealt saan teada teieni tuua ka siis esimese stardi Nobe Taimat tee lõpuajas. Ja hetkel seisuga siis on 13. laiskult kõvamehe jooksul finishisse jõudnud meil Joosep Tammemäe ja Joosepi hetke siis liider. Aeg on 54 minutit, 1,9 sekundit, teisena Karri Saluste, tema aeg 58,25, 3. Janar Päht, Lauri Tanner, praegu hetkel 4. Rauno Tiits, 5. 6. Artjom Fjodorov ja 7. Siim Kauge. Nii et vaatame, kes naiste Nobe Taim esimesest stardist meil olla võiks.
siin kaudus aastat tagasi Eesti triatloni paremiku kuulunud noor mees. Ja jätkuvad siis ka talvisel ajal suusaradadel tegi siin ilma, ei ole spordist kaugele jäänud ja tänasel kõvamehe jooksu siin esimeses startis igal juhul on korraliku tulemuse välja jookstud. Jälgime põnevusega, kuidas esimese stardi siis naistel läinud on ja kes esimese stardi, no esimese stardist, miks mitte, ka kindlasti naiste paremiku kuuluvad võistlejad välja selgitatakse või selguvad neil ja kell 14.30 on siis autasustamine, kuhu ootame kolme parimat naist, kolme parimat meest ja kolme parimat tiimi. Tiimid arvestuses viieliikmelised tiimid või ka tiimi kolme liikme summeeritud finish aeg läheb arvesse ja nende põhja siis kolm parimat tiimi välja selgitatakse. Nüüd läheb juba lõpetamine siin märkimisväärselt tihedamaks tulevad võistlejad numbritega 7 ja 18, nii et vaatame, kes siin järjepanu praegu hetkel finishisse tulnud on. Viimati siis Dmitri Beljakov, Tõnis Kask, Jan Õiglane, Marko Viru ja Marko Kivisild on lõpetanud distantsi. Vaatame seal rinnutsi tulevad veel kaks lõpetanud, kelleks on siis Lauri Kivistik, Erki Hummal üle finishijoone. Ja kas mullune võitja ja Armo Kaasikut näen seal tulemas rahuliku sammuga. Täna ei ole tema päev olnud või teisipidi võibolla on ka teine eesmärk olnud natukene võidu peale. Täna ei joostud. Eesti siin noortekoondise liikmega suusatamises tegemist on, nii et võibolla treener Jaanus Stepanit natukene teistsugused treeningülesanded. Ja kõik, kes on finisheerunud, saate kohe minna keha kinnitama Antsu toitlustustelki. Seal ootavad teid sellised asjad nagu Antsu pilat, leib, perekohuke ja keefir, pulsaari batoon, vesi ja Enerviti spordijook. Piiratud pesemisvõimalused on saunapunkti saunad ees. Nii et saate ka neid kühastada vahepeal. Miks Sõgel, Kristo Ivask, Siim Peetrimägi on jõudnud finishisse. Joosep Tammemäe võiduaeg, siis kordume veel 54.01. Peeter Jaanus üle finishijoone. Lauri Mikk, Martin Diiser, Rauno Ora. Marko Alliksoo. Rego Tohvrel, Martin Veermäe, Tauri Hainsoo, Peter Grauen on jõudnud finishisse. Indrek Karolin, Henri Lind on lõpetanud distantsi. Esimese stardi nobedaimad naised veel ei ole lõppu jõudnud, kui on aega tiksunud juba kaugelt enam kui tund. Tund 5 minutit 29 ja esimese stardi kiirem naine on jõudnud finishisse. Ja Tallinna keskkonnateenuste survepesu ja kiirem naisvõistle esimese stardist jõudis finishisse nüüd. Jane Raudsepp, esimese stardi kiirem naine. Ma arvan, et see on täna ka päris korralik avaldus juba naiste, miks mitte kõrgele lõpukohale. Jane Raudsepp, vaatame, kas saame ka Jane muljed tänaselt rajalt. Ja kordame veel, et Amsu catering jalale ootame teid sööma koheselt. Aga siin siis kasutan võimalus ära ja esimese stardi naiste kiireim Jane. Jane, kas sa oled varem ka Icebook kõvamehe jooksul kaasa löönud? See on 4. aasta. 4. aasta ja täna esimese stardi kiireim. Mille poolest tänavune rada võrreldes varasematega erineb? Väga palavalt. Sulle mõni takistus oli eriliselt raske, ka oskab midagi välja tulla. Ja
töötan tegelikult jooksurütmiga. Milline on sinu sportlik taustas? Igapäevaselt harrastad jooksmist või mõnda muud sporti? Osarenud naisi veel finisisse jõudnud ei ole. Jane järel on lõpetanud distantsi Kristjan Indlo, Ago Kobruseppa, Heiko Mertsina, Harri Säär, Arne Reimus, Kaarel Adler, Romet Raun, Erki Vapper, Joel Juht, Mart Aru on jõudnud finisisse. Nii et kordame veel kõiki finisseerunud, kui olete käinud Enerviti joogijaamas. See Enerviti joogipudel kasutame seda täna korduvalt siis spordijoogi ja vee tarbimiseks. Ärme kuluta ühekordset topse, kulutame neid võimalikult vähe. Nii et Enerviti joogipudeliga siis saate vedeliku täna manustada. Siirdume siit Amps Skateringi alale. On kohe seal selle haljas ala veeres, kus ootab teid maitsev ja toitev pilaf ning mitmed erinevad ergutushauhinnad ja nii-öelda reklaamtooted meie tublidelt toetajatelt, milleks on Tere Kohuke ja Keefir, Pulsaari batoon, vesi ja Enerviti spordijook. Tuletame siis meelde, et Pulsaari batoone saate siit täna endale kaasa osta ja seda soodsa hinnaga vaid 1 euro batooni pealt. Siin utsitavakse ja see viimane kilomeeter finisseer veel üle nende tellingute jooksmine on päris raske. Korralikult jalad on kindlasti tühjad ja kipuvad ristid hästi käima, aga sellegi poolest on vaja kontroll liigutuste üle säilitada. Siin näeme, et Eido Üksvära, Urmo Karu, Viidas Kõnd, Alvar Kruul, Andres Kiisler, Kristen Hapsal on lõpetanud distantsi. Ja näeme, seal juba paistab ka järgmisi naisi. Vaatame ja tuleb siit numbrial 24. Peaks olema selle esimese stardi täna ning Inga Gree. Ja Inga Gree parasematel aastatel on olnud naistest pedestaalid. Tuleb täna esimese stardi teise naisena. Mihkel Uutar tema ees, Kale Veensar, Ragnar Jõgi ja Inga Gree. Inga lõpuaeg on tund 10 minutit 34 sekundit. Kui esimese stardi kiiremal naisel Jane Raudsepal 1 tund 6 minutit ja 6 sekundit. Nii et tänavu siis pika ja raske ning raskete takistustega rajaga tegemist on igati kõvamehe jooksu väärse rajaga tegemist vaadates lõpuaegu. Eks ilmaolud täna kindlasti on ka väga nõudlikud. Sellist super ilma, päikeselist ilma on olnud meil küll, aga tavaliselt tuuline. Nii et sellist suhteliselt vaikse tuulega ilma siin keset neid põldusid meil naljad varasematel aastatel olnud ei ole. Nii et selles mõttes see tänamune jooks on kindlasti eriline kui Maria Tõnsberg, Sparta spordiklubi esindaja läbi ja lõpki sportliku taustaga sportlikust perest pärit naisega tegemist on, lõpetas siis üldjärjestuses praegu 56. esimest starti silmas pidades ja praegu tulevad vaid esimese starti lõpetajad, need on siis starti numbritega 1-200, aga ma arvan, et kaua ei kulu selle hetkeni, vaatame kui ma arvan, võibolla isegi mõni on juba, kontrollime need numbreid, kas teisest startist on keegi üles tulnud, 10 minutiline starti intervall. Joosepi lõpuaeg oli 54 minutit, praegu on juba 20, 12-18 minutit on üle tinkunud, nii et
et vaatame neid hetkedel küll teisest stardist võime oodata hobedaid elitnumbreid 201 kuni 400. Sander Avango, Raul Pahisalu on lõpetanud distantsi. Et jälgime huviga, kui tulevad numbrid 201 kuni 400. Logistikapataljoni liikmetega tegemist on, tunneme siin särgi järgi ära, nii et kaitseväe esindajad on meil ka täna kaasa löömas. Suurepärane harjutus enese proovilepanek kaitseväelastele kindlasti. Ja kaitseväelased, pidades silmas nende harjutusi, peaksid selle katsumisega sina tulevad olema ja päris hästi hakkama saama. Kaspar Grauen, Mihkel Madalvee, Indrek Jalas, Kimmo Lillipuu on vahepeal lõpetanud esimese stardi. Lõpetanud 62, 200 on juba kohale jõudud. Eesti keskkonnateenuste survepesuauto leiate kohe sealt ratta parkla vastas, siis üle selle haljas ala. Seal on ka Tallinna VV-nõu. Loputage ennast, on siis riietumisvõimalus naistele, siin oli Soome saunas ja kapteni saunas siis meestele. Nii et seal võimalik. Ka ilmselt pesemisvõimaluse koha peal nautuda ja numbri ettenäitamises Sparta Spordiklubis on võimalik täna päeva jooksul saunasõnusid nautida. Joel Lobjantas ja Kaupo Pedast on sõnuse finiseerunud hetkeseisumasi. Esimeses saatis kolm nais, Jane Raudsev kiiremana, Inga Gree teisena ning Maria Tõnsberg kolmandana. Vaatame, sealt tuleb veel nais liistajaid ja ootame pikki silmi teise stardi nobedaimaid mehinik naisi finishis. Vaatame praegu veel numbrid teise stardis oma võtjaid e-reeda. 65 finiseerunud hetkeseisuga. Ahti Seier lõpetanud vahepeal distantsi. Raiki Bulak finisseerunud. Ja vaatame, siin jäi silma, peaks olema kohe ka neljas naine meil kohe lõpetama. Ja siit ta tulebki. Jane Inga ja Maria järel, kui vahepeal veel siis ka Martin Maripuu, Taavi Kotkas, Leonid Homin, Reijo Mooras ja Liina Volmerson. Neljandana Liina Volmerson, Liinagi on meil jah esimesest stardist numbri 131. Ja tema esimesest stardi naiste neljandana. Ja kell 14.30, pool kolm algaval autosustamisel kolm kiiremat naist, kolm kiiremat meest ja kolm kiireimat tiimi ootame autosustamisele tänavusel Icebook kõvamehe jooksul. Samal ajal siis meie videoekraanil kaadrid ka sellest tiigist meie Randjärvest. No näeme, kui libedaks ja saviseks saueseks üritatakse sinna Savisaare, no ei saa kuidagi. Mõtlekas on ringi minna seal, mida ka võistleja teeb, saab ise aru ka, et sinna saare peale enam tõusta ei ole võimalik, sest selle kalda pealse on nii järsud ja libedad. Icebook kõvamehe jooks. Anno 2020 käimas saunapunktis Tallinna küljel, Koidu asula. Toivo Ivainen, Kalev Viideman, Kain Kalja, Ergo Kaljuste, Tanel Teder, Indrek Kärner. Pelari lees on lõpetanud. Vaatame hetkel siis teises stardigrupis veel numbreid. Võiks olla, aga hetkeseisuga märgata ei ole. Uku Eller, Janno Järvsoo on jõudu finishisse. 13. Icebook kõvamehe jooksul. Tervitame kõiki vapraid naisi ja mehi. Amps Catering ala ootab teid.
Ja naistest järgmisena Kitti Kubo on lõpetanud distantsi, võtab pojalt tervitused vastu. Tubli korvpalli pere ema Kitti. Ja pere au alati erinevatel jooksuvõistlustel kastanid tulest välja tooma. Ja paljudel puhkudel pere liikmetest kiirem just pere ema Kitti on. Vaatame, siin läks vahepeal väga tihedaks finisseerumine. Ain Uustare, Kristoffer Lempu, Tanel Veelei. Helina Pärn on kuuenda naisena esimese stardi ja jätkuvalt esimese stardi finissis. Suuremaid numbreid kui 201 praegu hetkel protokollist veel leida ei ole. Aga õige peanad peaksid tulema. Aega stardis piisavalt nii palju on kulunud. Hetkel 92 finisseerunud. Esimesest stardist, nii et esimese stardi pea pooled on õige pea lõppujoone ületanud. Ühte kokku 479, kui õigesti mäletan stardi protokolli kantud nime. Pea pool tuhat. Tiit Tõnismäe, Erki Mirt lõpetanud distantsi. Paavo Kais. Ja naised tulevad vaprad siin koos meestega. Kohe tiksub täis esimene sada. Katre Pesti lõpetas hetk tagasi. Paavo Kais on finisseerunud. Henri Veskioja lõpetanud distantsi. Tema 97. praegu hetkel. Kohe saab esimene sada täis. Tiiu Üksik oligi sajas lõpetanud. Tema ees siis Ardi Aulaid on jõudnud finississe. Nüüd hakkab meil juba tulema. Vaatame, kas ei peaks me panema top 100. No, jätame selle top 100 praegu. Joosep Tammemäe hetke liider, Karli Saluste teine, Janar Pähne, Lauri Tanner, Rauno Tiits ja Artjom Fjodorov esikuuik. 7. Siim Kauge 8. Dmitri Peljakov 9. Jan Neiglane 10. Marko Viru. Naiste hetke liider on Jane Raudsepp. Ajaga tund 6 minutit 6 sekundit, kui meeste kiirema Joosep Tammemäe, liidriaeg 54.01. Suure tõenäosusega Joosep on võtnud oma kolmanda võidu siit. Varasemad võidud, viimased võidud aastates 2018-2017 Joosepile. Mullu võidutas siin Jarmo Kaasiku ekslikus, ütlesin siis Jarmo Kaasiku siiski täna ja perekond Kaasikus stardis ei olnud. Et oli sarnasus ühe osavõtjaga, nii et oleks pidanud stardi protokolli üle kontrollima. Ja Jarmo Kaasikud täna rajal olnud ei ole, siit minu ekslik ja eksitus see oli, et tunnistan seda. Et tuleb saitung just ja stardi protokoll tuleb üle lugeda viimase kui numbrini, siis on kõik osavõtjad teada ja siis ei tule vigu sisse. Eks see sama allikatele tuginemine, infole tuginemine, millest täna oleme ka juttu teinud. Aga jah, mõnus suvepäev ja ei saa siin kõnele ja jätta kasutamata võimalust oma juhu päikesega paitada. Et vabandan, kui see kedagi häirinud on, ei ole minulgi neid hetki väga palju, kus saab nädalase ees päikesevanne nautida. Nii et iga minut ja iga tundi, nagu täna olen kõnenud, tuleb ära kasutada, nii iga minut täna siin koha peal. Ei tea, mis homne üleomne päev toob. Kas jätkub meil veel selliseid päikeselisi ja kuldseid suvepäev? Seal näeme siis takistustest lõpuks veel tulla, kui käed on väsinud. Ja mööda redelit näemegi, kuidas lõpuni mehed ei suuda välja. Käed on libedad ka, nii et seda enam on päris raske. Ja sealt veel käte kõverdused trafiks ilmselt selle eest, et lõpuni ei käinud. Ja sealt on vaja lõpuni liikuda. Ja karistus. Kätte kõverduste näol nägime seal, kuna võistja ei käinud lõpuni välja. Ja see oli tehniliselt õige sooritus. Jalg peab puudutama seda metallvarba seal. Seda kontrollitakse. Ja kui ei ole määrustepärane takistuse läbimine, siis on vaja teha trahviks kätte kõverdusi. Koeni lamangus. Vaatame nüüd. Siit on järjekordsed naised lõpetamas praegu hetkel Jane Raudsepa juhtimisel. Inga Gree teisel positsioonil, Maria Tõnsberg kolmandal, neljandal Liina Volmerson, kes on järgmine
naine, kes meil siin finississe, Kitti Kubo viies, Helena Pärr, Nina Volmerson, Maria Tunste, Iva Gree, Jane Rausson. Praegu siis ikkagi selline paremus järjestus naistest. Ei tulnud hetkel nendest tulemustest parandus. Ja näeme siis kaubikust on vaja läbi joosta. Mis Marti kaubikuga tegemist oli, kes tähele pani siin kõneleja mitte. Vaatame siit selle nurga rakursi alt on raske otsustada ka. Siin on mingi vana ameeriklane äkki. Me teame, et ameeriklased Andres Lainestele meeldivad. Vaadate siis, milline liiklusvahend tal täna kasutusel on. AMS toetlustusala ootab teid. Siin siis autustumisseina taga kohe Aljasala servas on AMS toetlustusala. Seal ootab teid populaarne AMS pilaf eelmisel aastal siit ära minnes. Ma etsisin ise ka seda tõesti 5G-le alla. AMS catering ja AMSu kokad teevad suurepäraseid roogasid. Samuti ootab teid leib, terekohuke ja keefir, pulsaari batoon, vesi ja Enerviti spordijook. Joosep Tammemäe, Karri Saluste, Janar Pähk, Raimo Salla. Raimo Salla numbri on 468, on välja jooksnud neljanda tulemuse 59.32. Jääb Janar Pähnile alla vaid 17,3 sekundi jagu. See on napp. Lauri Tanner, viies, kuues, Rauno Tiit, seitsmes, Artjom Fjodorov. Vaatame, Kustu Künnappas on kümnenda tulemuse välja võistelnud numbri on 450, aeg 1.02.40. Kustu Künnappas, kes on veel tagantpoolt tulijatest, Indrek Kepner 17. tulemusajaga 1.04.04. Nemad on tagantpoolt tulijad. Vaatame veel, kas leiame mõne tagantpoolt startinutest. Janno Peetris 38. hetkel tulemus 1.06.57. 227 Marti Vaksman 40. tulemus üldjärjestuses 1.07.18. Naistest Jane Raudsepp juhtimas, Inga Gree teine, Maria Tõnsberg kolmas, neljas, Sigrid Turja neljas ajaga 1.13.37, viies naistest Tiina Volmerson, kuues Kitti Kubo. Praegu esi 100 tulemused minu ees, nii et sinna on tulnud juba parandusi. No nii, vaatame. Finisseerunud tulevad osavõtja number 65. Kuidas nimi? Anne. Sinu esimene kõvamehe jooks või oled varem ka käinud? Teine. Teine. Kuidas tänavune jooks meeldis? Kuidas läks? Kas varasem kogemus all andis väikese eelise ka? Väike oli ja täna oli raske. Mille poolest? Mis see raskus oli tänasel päeval? Oli see palavilm? Oli see raskemad takistused pikema rada? Mis? Halvem vorm ikka. Halvem vorm, no kus see vorm siis jäi? Eelmisel aastal ju tegid juba trenni ära. Kas siiani veel keres jälge ei olnud? Ei, jah. Jooksis andis vähemasti natukene indu juurde. Taas võid rohkem pusida ja harjutada. Jah, ikka. Võib-olla tehti järgi jooksus. Kui ümber üle, mis järgi jooksus rippame. Jah. Võid tehtud, see oli kokku siia. Esimene ja regulaarne harjutamine kindlasti on edupanik sellistel rasketel katsumustel nagu kõvamehe jooks. Ütleme nii, et külmakõhuga nii-öelda või treenimata peale ei soovita tulla. See on raske katsumus. Pidemine 5-10 kilometri jooksul sinna ka maa, aga kõvamehe jooksul kindlasti mitte vaatama. Naisest lõpetanud ka võidab Tiina Volmers on praegu. Maud esisaja sisse ja naiste liider jätkuvalt ikkagi tundub nii, et Jane Rautsepp on tänavu jooksnud välja üldjärjest 35. tulemuse ja see on nii kõva avaldus, see oli Jane Rautsepp jooksumine, kui meil siin mäletan ka ette harjutamine ja teistitse kogemuses on need, mis maksavad ja Jane siis täna suure tõenäosusega naiste võitja ja seda suve rämse pakkumusega. No nüüd teile kõikest ütleme lagusamaid hetki. Okastraadi alt läbi muda tuleb ja milliste liigutustega sealt tuleb seda sentimeeter avalt tulla.
Siin on militaarsed kaadrid. Teine maailmasõda. Kui on kolmas maailmasõda juba tulemas. Kõik võib sõisilt on siin kohal. Kolm korda üle vasakule loodame. Et midagi sellist. Isegi siin pipad mulle keeran, ütleks siin kohal. Kus me veel võime sellised kaadrid saada, jah, võib-olla siis eri üksus vastu treeningutest, et seal teiad sellised kaadrid, mis nimelt sõjaga erinevalt treeningutest kujatist väljast. Isegi tänased päeval lõunavaksus keegi ei käi, lõunavaksus mindest ka kindlasti sellist takistust kusagi ei tule läbida. Ja isegi vanglast põgemendest tänapäeval tervitsusmaassa vanglad, isegi sellised juhul ilmselt sellist takistust ees ei ole. Vaadake, kes on klaustrofoobid, siis läbi selle truubi minna on päris keeruline ja seal muidugi kiirus kõige suurem ei ole nagu näha. Oi, kui raske samm, aga vaadake seda meest. See on nagu vana kurat, ise ütleks vana rahvas selle peale, mis nagu kurat. Ütleks vanaema, kadun vanaema selle peale ja pistaks neid mitte pesumasinasse. Aga Eesti keskkonnateenused ja surmepesu aitab teid. Ja Tallinna VV-vaagi juures on meil tarbeks küllalt vett, et ennast mustas korist puhtaks loputada. Esimene toru kohe. Siis tule siit vahele, vaatame nad tagasi. See on finishisse, käru juures, sellel haagi juures. See on vastu kontoriborgi juures. Sa saad kohe otse edasi torusse minna, kui sa püstid. Eks väsimus võtab võimus. Kuude väsimusega kindlasti ka nii-öelda ajutöö ja kontroll, see pole midagi üldse nimeks panda vaata. Sellise palavusega ka, kui väike on lagi vähe paistnud, on selge see, et selline nii-öelda selge mõte. See näitab väsimusnastest ka. Regina Lavent oli siin 24-45. Sorry, kui ma siin troppo olen. Ei ole! Eiku ma ka kiiremini saa. Ja läbi aastate näeme, et 13 aastat ja väga erinevaid hüvamehe jooksusärke. Eri ajastutest eri aastatelt näeme. Siin kümnendad juubelisärki osavõtjad veel seljas ja enamikel aastatel on meie koostööpartneriks Kraft olnud. Krafti kihilise riietumise konseptsioon talvisel ajal. Antsu cateringi alale ootame kõik osavõtjaid. Maitsev pilahk on seal ootamas, seal kindlasti ka juua saate vedeliku peate tarbima. Püsige viludas, võib-olla natukene ka jahutage ennast, kui vähegi võimalik on. Enerviti spordijooki peale. Pulsaari energiabatoon on kindlasti abiks ja pulsaari energiabatoone jätkuvalt saate nõutada siin. Saate näppu otsas endale kaasa võtta, osta kasvi terve karbi. Muidu on hind eurts, aga vaadake, kui karbi võtate, siis saab võib-olla natukene saate midagi maha viilida. Üks osavõtja tuleb ühed jala lüpates. Nii et meie meditsiinitiim praegu peab ennast valmis panema. Mees tuleb per Astra ad Astra. Tõelise võitlejaga tegemist on. Seal tundub, et hüppe liiges. Jalg on välja väänatud ja sealt on mehe lüpata veel, vaata, et viimane kilomeeter ühel jalal tulla. Natukene sellist dramaatikat ja traagikat ka tänasesse võistlusesse, aga mees ei anna alla. Mees teab, mis mees teeb ja mees tahab sealt tulla. Üks jalg ei ole vabanduseks. Vaatame, mis on praegu liidrite osas. Joosepi juhtimisel Karri, Janar, Raimo Salla,
on neljas, viies Lauri Tanner, kuues Rauno Tiit, seitsmes Artjom Fjodorov, kaheksas Siim Kauge, üheksas Dima Beljakov, kümnes Kustu Künnapas. Naiste liider jätkuvalt 34. Jane Rauskas, tema suurepärane tulemus tänasel päeval. Seda tulemust keegi enam ei väära. Inga Grey on hetkel teine, kolmas Maria Tõnsberg, jätkuvalt neljas Sigrid Turja ja viies Liina Volmerson. Praegu vist on tundub nii, et minutid niimoodi umbetiksunud, et ka neid tulemusi enam ohustuda kellegil ei ole võimalik, mis tähendab seda, et naiste võitja kolmik ja meeste võitja kolmik on selgunud tiimide osas võib-olla. No arvan, et on juba parimad tiimid selgunud, aga mine tea, võib-olla seal saab veel mingeid parandusi tulla. Aga vaevalt, sest nii palju on juba aega kulunud täna, kui kell on löömas 13:32 minutit. Ilusad kaadrid, Sillerdam Vesimäe ja Randjärves. Ja oi, kui vaevaliselt tullakse sealt veest välja, jalgade peal vaarudes ja uuesti jooksu sammule, nii et tõesti raske katsumus ja vaatame, kus on meil ja ühel jalal mees tuleb siin. Kestab ära ja ole hullu, tagavara jala pärast paneme alla naljaga pooleks, aga ega see kerge ei ole. Tundub, et siin on jalg päris korralikult iga saanud. Korralikult hüppeliige siin välja käinud, välja väänatud. Teist põhjust ei saa olla. Nii et meie meditsiinitiim ka vange valmis, ilmselt varsti läheb teie abi vaja. No mis saab teha külma, ega seal midagi muud ei ole. Emasse ja ema vaatab üle, kui tõsine on, kas läheb kipsi või mitte. Külma ravi kindlasti välja väänamise puhul ja kompressioon peale, kui vähegi võimalik on millegaga kinni. Kompressioon survet avaldada ja külm maha jahutada. Soovitatakse maha jahutada isegi esimesed 24. Oh, üks mees tuleb, järgmine mees tuleb meil kipsiga juba. Ega ometi tänasel päeval. Väegi rahvas tahab. Millega hakkama siis said? Kus selline jalg? Ikka rulatades. Rulatades? No meie mõtlesime, et sul on seal briljandid või narko vähemasti sees. Ei. Oled tõsisem rulasportlane, jah? No, see aasta teist korda ikka. Teist korda ja kohe läks õnneks. Kas varasemalt kõvamehe jooksul oled ka osalenud? Kusjuures olegi. Olegi, mis täna siia saunapunkti siis tõi? Elad mõnele sõbrale või sõbratarile kaasa? Sõbratarile ikka. Kuidas ta läinud on? No, tuleb kohe finisisse äkki. Mis mulle jooks jätnud on? Kas hammas verel tahaks ise ka tulla? Ja kas või karkudel? Selge, lepime siis kokku ka järgmisel aastal ilma karkudeta, nii et ja vähem ohtlike spordialadega rulatamine, teadagi, et õuksiga sõitmine, kiiver pähe, kaitsme tüllega, vaatame, kus meie ühe jalaga lõpetanu täna tulemas on, hoiame talle pöialt, loodame, et midagi tõsist ei ole ja siin võibolla tema vajab, siit ta tuleb, vajab abikät ühel jalal ja täna siis, mis see on, vastupidavuse auhind mehele. Pikki kilomeetrid on, oi kui kõva jalgel mehel, mees hüppab ühe jalaga selle kõrge 70 sentimeetris hüppe suudab sooritada, nii et see on kõva spordimees, aga täna jalg on liiga saanud ja vaatame, noh, pole küll võibolla viisakas, aga kollane ajakirjandus tahab ju teada alati Eestis ja kollane ajakirjandus nüüd. Palume meedikud finishisse. Kõik on meeste pool, kui üle ka madalama. Palume meedikud finishisse. Ja kui tohib püritada, on natuke ebaviisakas, aga mis siis juhtus? Kivi. Kivi, väänaselt tunned, et venitas korralikult täna läks tõsiselt välja. Kahju, loodame, et midagi tõsist ei ole, siis ei lähe hoiama sulle pöialt. On pulmad tulemas, hõvepulmad või kõlpulmad? Peab olema mingi. Või mitmed ta naise võtad, kui Eestimaal küsitakse siis? Istekki esimesed. No sellel palli õnne, pulmadeks peab korda saama. Muideks siin kõneleja kunagi ülikooli lõpetamine oli nädal enne ka tõsiselt väänasid välja. Kips ei läinud nädalaega ravi ja nädala pärast king läks jalga. Aasta siis oli 1990. Nii palume meedikud siia finishisse, kui meedikutel on mahti tulla või siis meie äkki see keegi saab aidata. Aidake sellel osavõtjal, kes jala välja väänas. Aidake tal palun kiirab ja auto juurde minna. Toetage teda. Olge talle toes. Vando Jahilo tulemas. Alati kohal mees. Alati kohal mees, sportlik mees. Laier on madalama ka muidu, aga noh. Ja anekdootide. Siin on madalama. Vestja ning toimetaja, kirjutaja. Valdol tegelikult on väga palju erinevad ameteid ja kasutan siin kohal. Valdo ise ka.
ajakirjaniku tööd teinud on ja küsin Valdo, kas peast põrutad mitmes kõlamine jooks? Hästi. Ma arvan, et umbes 10 sekki võiks olla. Minud on vahele ka jäänud. Eriti just viimastel aastatel on ka näed. Vana varem ei rohtseta, jälle tagasi. Vanale hobusele uusid ikka ei õpetaja. Ja suured tänud korraldajatele, kõikidele võistlejatele. Ja selle võistluse teeb eriliseks see, et keegi panakse tähele ka kõrval võistlejaid. Vaidatakse, trugatakse, et suur tänu kõikide lausavõtjatele. Mille poolest 10. tänavune jooks sinu poole eristus? Sellist ilma vist praegu hetkel tõstab tuult, aga nii palavat ja suhteliselt nõrga tuulega pole vist olnud, aga ei mäleta. Harva on küll, jah, aga õnneks on piisavalt palju vee takistusi, nii et ega niimoodi tule kuumene võiks küll seal ajal karta. Siis on hea. Aitäh sulle, Valdo, ja Valdo oskab kindlasti ka, on kogenud liikumisarasta rahvasportlasega tegemist, et oskab ka õiget tempot valida ja endale liiga ei tee üsna tihti siis ka erinevate sellistel äärmuslike spordialade ja nii-öelda võimalikult paljude erinevate spordialade kogemusi. See on Valdo Kreedo olnud ja meie silmeal viimase paarikümne aasta jooksul on ta ennast kadestamisväärsesse vormi treeninud. Jah, kaks mikrofoni korraga sees, aga vaatame siis siit veel. Ahaa, Karri Saluste, jah, jätkuvalt teine, Janar Päh, kolmas, Raimo Salla, Lauri Tanner, Rauno Tiits. Siin muutusi ei ole, vaatame, kas Kustu Künnapas, kümnes, vaatame, kas siit on suuremaid numbreid veel. Janar Tähepõld, 19. tagantpoolt, Indrek Epnerit enne mainisime. Vaatame, kas on 400 ja suuremad numbrid siin. 468 ja Raimo Salla, nii et siit enam. Ilmselt 100 hulka naljat ei tõuse. Jane Raudsepp jääb naiste võitjaks täna Inga Kree ja teine Maria Tõnsberg ja kolmas, neljas Sigrid Turja, viies Liina Volmers on ka siia. Parandus ei tohiks tulla 100 tulemust praegu Kain Kalja tunni 15 minuti ja 25 sekundiga. Nii, võime siis teha. Ilmselt siit panen viimased 25, siis on teile hiljuti lõpetanud te nimesid ka ette lugeda Kirsika Kivine, Andres Sall, Jüri Tamm, Andres Pettai, Kristjan Palm, Aleksei Subkov, Mait Meigas, Janne Epner, Karol Tohvrel, Ragnar Hallmann, Gerrit Kõruvere, Richard Nõmm, Peeter Vahe, Madis Aigro, Margaret Kalm, Teet Saar, Peeter Kait Kallas, Torrit Palmiste, Mikk Märtma, viimati lõpetanutes. Nii, siit siis järjest Birgit Raid jookseb välja 12. tulemuse naistest. Hetk tagasi Birgiti lõpuaeg 1.19.26. Virge Tähemäe naistest 40. hetk tagasi finisseerub ajaga 1.29.42. Maili Antons üle finissioone. Naistest hetkel 41. tulemus. Naiskodukaitse Järva ringkonna esindaja 1.29.52 tema tulemus. Virge Tähemäe läheb kohe tema ette, edestab teda vaid 10,5 sekundiga, nii et siin ka päris tihe. Walter Valheimer jõudis finishisse. Walter Valheimer, Amtsiil, Zeit 1 stunde, 20 minuten und 8 sekunden aus Deutschland und die Platz 161. Valtteri koht hetkel 161. See veel paraneb. Saksama esindajaga tegemist on, nii et rahvusvahelist seltskonda natukene ka. Teame, et Eestis tegelikult on resideerumas ka päris palju välisriikide esindajaid erinevaid töid siin tegemas ja näiteks rahvusvahelise siis lähekontingendi koosseisus, nii et sestab külalisvõistjad ka sellistel väiksematel võibolla või erilistel sündmustel nagu kuvamehe jooks välismaalt ei ole harutatud. Põhjanaabrite juures Chuck Viking, siis mida täna mainis meil ka Kerrivist või Kerrite mainis on selline suur rahvusvaheline sündmus, on Skandinaavia maid ühendav selline kõvamehe jooksude sari. Siis sitke või kõva viiking, kui seda tõlkida siin tahtab. Vaatame, kes veel. Artur Reitsnik,
249. hetkel Taivo Israel, tema järel 250. hetkel 251. Priit Rässa, Elvar Liiv 252. Liivide spordiklubi esindaja, aeg 1.31, 38 hiljuti üle lõpujoone. Hetkel seisuga siis naisi siin 40 ringis, 43. Kaisa Kukk, MTÜ Spordisets 1.41, 42 ja 45 lõpetas. Siis ja Tiina Tänav, tema naistest 17. täna ajaga 1.21.46. Üldjärjestuses 182. jõudis finishisse. Amps toitlustusala ootab osavõtjaid. Kohe siis sekretariaadi tagas seal haljasala servas. Oranžid, oranž telk, Amps catering ja väga maitsev pilaf viib keele alla prooviga. Tänavu proovin te olaga eelmisel aastal. See oli tõesti suurepärane leib. Tere kohuke ja keefir, pulsaari batoon, vesi ja Enerviti spordijook. Kes pulsaari batoone soovivad kaasa osta, siis eripakkumine täna ja vaid teile jooksust osavõtjatele. Üks batoon, 1 euro. Ees on ootamas järgmised rahvaspordi sündmused üritused. Kodumaine naturaalsetest koostisainetest koosneb energia batoon. Eestis välja töötatud retseptuur ja Eesti tootjaga tegemist on. Tegeleme turuprotektsionismiga. Eelista Eesti maist ja eelista Eesti naist. Tarvime Eesti tootjate toodangut. Toetame meie talupidajaid ka Eesti maasikad, Eesti vaarikad, Eesti köögiviljad kindlasti, Eesti marjad, Eesti maaedadest. Tasub hoidistada talveks, ei ole midagi muud, kui purustate ära, panete sügav külma, natukene suhkrut juurde ja nii säilivad nad veel kõige paremini. Ja talvel on hea võtta musti sõstreid, kas või näiteks palaviku raviks, sisaldavad väga palju C-vitamiini. Ja sportlaste toidulaual kindlasti võiksid olla talvisel, kevad talvisel perioodil, sügisesel perioodil iganädalasel. Ja praegu on õige aeg hoidistada ja sel moel toetada Eestimaa talunike. Muideks selle nädalavahetusel, nii nagu juttudegin ka, täna ja homme avatud talude päevad. Homme on põhipäev, Eestimaa enam kui 300 talu avavad uksed teile. Kasutage võimalust järgmisel nädalavahetusel ja nädal igasuvised traditsioonilised talupäevad. No nii, kes saab tuleb, elatakse kaasa. Osad on ikka päris kadestamisväärselt suur fänklubi rajaveeres. Ja Modern Talkingu omaaegne hit SOS vist oli selle pealkiri. Kõlab päris. Järgmisel aastal Kohilas, Toilas, 10. juuli, Modern Talking, uskumatu. No teame, et üks mees siiski on ära läinud vist nendest kahest on nii või. Üks on alles. Õige mees on alles, need põhimees on. Dieter Poolen oli põhimees. Poolen on läinud ja teine mees on alles. Teise nime ma peast ei pane. Thomas Anders oli hea täpselt nii, peaks seda peab tunne pealt teadma, aga no seda on liiga palju siin venele ja leiriti valava ilmaga. Järgmisel aastal 10. juuli Toilas, Modern Talking. Minu noorus, paljude noorus. Ja Jaak Joala 70, mitmed siis ka Eesti nimekate lauljate, interpreetide, muusikute, Georg 100 käesoleval aastal. Suvi täis muusikat, mitmed muusikafestivalid, Tafest selle nädalavahetusel oli haastal. Tafestile, Raivo Tafenau. Elevaid üüdeid on seal, sinistis rõõm kuulda. Suurepärane kaunis kõvepäev, just nagu loodud. Vaadake, milline kaader, kuhu see inimene läheb. Elevaid üüdeid on seal. See on selline sür futuristik kaade. Valge toru, natukene porine ja inimene seda mööda minemas tundmatusse, lõputusse. Tunnustus meie operaatorile. Head tööd on ta täna teinud raja pealt. Ja Delfi TV-s, vaadake, ma ei mäleta, mis kellane ülekanne siit oli. See oli kella 3 välja. Uurige järele. Täielik suve nauding.
chilli väga ei ole, grilli leiate antud toidusime juures. Aga chill on selles plaanis, et tõesti mõnus päike on paitamas kõigi meie üle ja mõnuseid päikese manne saab siin koha peal võtta. Ja aplodeeritakse järjest tulijatele. Ma arvan, et praegu on hetk, kus esisaja peaksime igaks juhuks uuesti üle kontrollima. Kas siin esisaja lõppu võibolla on meil tulemusi tulnud. Ja parimate osas siin enam parandus ei tule. Jane Raudsepp on võtnud oma esimese võidu naisest, Inga Kree teine kolmas, Maria Tõnsberg neljas, Sigrid Turja viies, Liina Volmerson. Aga aeg vist on sinna maale tiksunud ka, et ega enam väga esisajasse siin parandusi tulla ei saa, kui viskan pilgu peale, et on suhteliselt tuttavad nimed sinna. Vaatame ukrainlane, Volodymyr Manitski, Katalu, Ukraina, finiširva rezultatam, šas 12 minut i 11 sekundu. Zavajova sivodnja 76. mesto. Приветствуем всех украинцев, участников нынешнего забега, также и тех, которые работают в Эстонии, и приветствуем и тех, которые в следующем неделе спецрейсом прибывают, прилетают сюда в Эстонию работать. И поддерживаем Украину. И развитие Украинской Республики, естественно. Очень много эстонцев, наших соотечественников, работают в Украине и помогают развивать демократию в вашем республике. Seega rääkisin sellest, et ukrainlased Eestisse teredunud kindlasti hoiame pöialt Ukraina siis demokraatia arengule ja paljud meie kaasmaalased eestlased on iganädalased käimas Ukrainas tööl selleks, et demokraatiat ja demokraatiku riiki Ukrainas üles ehitada. Enda tööle tunnustus ja kindlasti veelkord ka tervitused Ukrainas. Tavai, taunts, noh, jõua või? Katsu ikka kamedam välja näha, sõbrad vaatavad kõik naerata. Smile! Keep smiling! Tavai, taunts, noh! Tauntsil on samm, on küll veidi sassi läinud, aga üritab ikka finishjoone üles leida, pole hull. Veel ei ole kadunud kõik. Medal tõmbab vennal kohe sammu sirgeks, ma arvan. Ja näo naerule. Enerviti joogi pudel, sellega Enerviti joogi jaama kohe tarbige vedelit, kui püsige viludas. Eesti keskkonna teenuste survepesu on siin. Tallinna VV nõu, kui olete hinge tõmbanud, siis Amsu catering ootab teid, sööge. Isegi siis, kui isu ei ole, siis sööge. Igal juhul peate sööma, energiakadu rajal on suur olnud. Kiire energia pulsaar aitab teid. Pulsaari batoon ootab kõiki finisheerunud, kes soovivad kaasa osta tarbeks seda, siis pulsaari väljapanek on siin olemas. Ja kes täna Icebook jalatsiga rajale ei läinud ja nägid, kuidas Icebook jalatseid kandvad osavõtjad vasakult ja paremalt mööda panid, siis matkasport on siin koha peal ja näen, et üks finisheerunudest ongi siin juba jalatsid. No küsime kohe järele ka, vaatan siin tagasi side müüjatele tootjatele, mis sa Icebook jalatsite kohta rääkida oskad, kui vanad need sul juba on? Ma just ostsin need enne. Ja kohe määrisid ära? Kohe määrisin ära, jah. Tasus määrimist, väga head on. Oled varem ka osalenud? Jaa. Milliste jalatsitega oled varem jooksnud? Mitte Icebookidega. Ja need, mille poolest siis nüüd eristusid, et panid seinast üles ja alla? Ja nagu traktor sai igalt poolt üles, väga hea. Millistel sündmustel saab veel nüüd kasutada? Kas oled orienteerumise päevakutel osalemas või Rogaini võistlustel kaasa löömas? Hetkel ei ole plaanis, aga mine tea, äkki nüüd siis võtta plaani. Kuidas täna läks ka? Ma siin tulemusi lugesin ette, ka sinu tulemuseni jõudsin või jõudan? Ma ausalt, et siis ei pandu tähele, mis ma aega oli täna. No selge, siis 2021 uuesti stardis, jalatsid on olemas ja nüüd ei jää midagi muud üle. Igal üle palju õnne sulle õige jalatsite valiku puhul. Ärge tehke minu tegude järgi, mulle ei ole Icebook jalatsid, tehke minu sõnade järgi. Aga ma ei käinud rajal ka. No ja mis sina meil Icebookide kohta räägitse? Aha, okei, selge, vabandan. Aga siin on üks teine härrasmees valimas, aga... Leidub igale suurusele, päris suure
jalaga mehega tegemist on, et, et päris suured suurused on saadavad. Nii et nagu kuulsite, Icebook täna vedas. Nii nagu rääkisime ka, ega ma päris Lori juttu teile ei ajanud ka ja pole kinni maksud reklaamtekst ka ikka. Suure protektoriga korralikult spetsiaaljalatsid. No Jane, kes saame küsida tänane võitja olla ka enne starti endale Icebook jalatsid osku. No nii, oi kui kaunis taam, oi kui päevitanud te olete. Kus te sellise päevituse saite? Sauna punktis saite. Palju maksis selline? Mitu raha? Ei maksudki. Aga kuidas siis, kas sina olid nii peen taam ja veest siis läbi ei käinudki, et selline... Ma esim veest läbi, aga ma ei tea mitte. Või roomasid veel viimased 100 meetrit? Jah, lõpp oli selline. Sinu esimene debüüt kõvamehe jooksul või oled varem ka kaasa löönud? Esimene. Millised muljed? Väga äge. Soovitavad sõbrantsid ja sõpradel tulla? Juba soovitasin, kas tema võtsid kaasa, tema tegi ka läbi. Millised sinu muljed on? Üli kõvalis. Tõesti vähem. Sinu debüüd ka samuti, jah? Just see. Aha, järgmisel aastal platsis jälle. Kindel värk. Mis debütendile kõige selline ootamatum, raskem, jalustrabavam oli kui üldse? Viimane betoon sõi ja sealt kõik aju hüppamine. Keegi aitas sind sealt ülesse? Jaa, mingi tore olu oli. Aga alla hüppamine pani peakad või jalad ees? Peakad. Väga tubli. Väga tubli. Nii tulebki tulla. See on õige nii-öelda tehniline selle takistuse läbimine. Mis sõpradele järgmisel aastal tegime siin juttu ka, et võiks mõnda sõpra üllatada ja kinkida osavõtuks osaluse Icebook kõvamehe jooksul 2021 ja pole paha mõte. See on täiega hea mõte. Teeme ära. Järgmisel aastal kohtume. Siis 2x2, 2x2, et võtate kaks osavõtjat juurde. Lepime kokku. Miks mitte? Nii, vaatame, siin jagatakse mulje, et jah, tõsi on. Üks taam näeb selline välja, teine taam näeb selline välja. On eri ilmed, aga kõik ilmed on tänasel päeval sallitud. Ja kus siis veel, kui mitte tänasel päeval natukene sellist, kuidas öelda, muda vanne teha peale seda Eestimaal ja teatakse rääkida, et muda ravi pidada tervislik olema vähemasti vanasti oli. Ja siin saab seda täiesti tasuta. Tundub, et kiibid on ka päris hästi osavõtjatel peal püsinud, nii et selle üle ka hea meel lugesime siin enne starti. Ahaa, no siit on üks rinnakas taam tulemas. Kuidas sinu nimi on näita? Cheer oled sina. Cheer. Kus siis Cheer tänasel päeval siia saunapunkti jõudis? No, ma tulin otse proovi. Proov kestis hommikul mis kellani ja kus, millises asutuses proov toimus? Ma ei mäleta, aga siia ma jõudsin. Aga seda ikka mäletad, kus sa oled? Rada mäletad, rajalt midagi mäletad, mis kõige rohkem meelde käi? No ikka see, kus teise aitasin üles ja ennast aitasin üles. Väga tubli, kas on sinu debüüt kõvamehe jooksul või oled varem ka käinud? Esimene kord. Eksisin ära lihtsalt kogemata. Sattusid täiesti juhuslikult siia. No siis sa oled auga selles katsumuses. Kus selline kostüüm? On see nüüd meeste trendid 2021 äkki? Ei, see on 2030, ma elan tulevikus. Tulevikus futurist, aha, tulevikus siis juuste värv. Suveks 2030 on roosane, kui ma näen. Kindel, siin ei ole kahtlusti. Selge, tehke pilti, pange tallele ja igal juhul kostüümi eest täna 10 punkti sellele mehele, kui mitte 12. Eri auhind korraldajate, et kui peaks olema, aga no, et Kolmo Raiend otsustab, et kas siin väga eri auhindade peale läheme igal juhul väga silmatorkava kostüümiga tegemist. Ja trendid 2030 suveks siis. 2030, tänavu 2020, 23. peaks olema arvutused näitavad. Kõva mehe jooks vist niimoodi treffab või. Keefir maitseb koertele, jah? Tere keefir, miks ta ei meeldi? Äkki jääb purju? Seda ei karda või? Vaata, mine vee nõu juurde. Ma usun, et seal saab kussuke selle leiab mingi anuma ja seal on meil vett tarbeks. Anke koertele juua ja tumedamad koerad ka hoidke neid virudes. Vaadake, et see meie jalgsetele sõpradele liiga ei tee siin palavuse käes. Hoidke vee nõud käepärast, et kutsuke selle.
Ah, keefiri, jah? No nüüd hakkaski sul keefiri jooma ja palju õnne. Perel on selle ainult hea meel. Perel vist pillivad juba suurematesse pakenditesse ka olen ainult keefiri on. On juba suurematest pakenditest kui liitrised. Ja vett on muideks hea jook. Suveks oleme täna kamale reklaami teinud. Igasugused suvised külmad supid, otsige retseptuurid üles praegustel suviste päevadega. On kindlasti gurmee toit. Jaama täike joogipudel on korduv kasutatav, nii et tegime kokku, et täna tekitame võimalikult vähe ühekordseid topse. Hoiame saunapunkti territooriumi puhtana, korjame ülesse. Nii, Heiki Rebasel on kaasas kontaktkaamera, GoPro või mis tahes muu. Ja praegu Heiki kaamera pilti näeme, et selline hea vaade on sinna kusagile rinna peale kinnitatud. Nii et... Praegu Eiki on juba lõpetanud, aga praegu näeme korduses seda. Nii et siit saame head vaated. Vaadake, millises džunglis on võimalik jutukski, aga siin on vaja machete appi võtta, et sealt ennast läbi murda. Kõrve nõgesed võibolla kusagil ja võibolla ohakad. Võibolla seal taksijad kusagil torkimas on. Leitud mobiiltelefon Samsung. Anname korraldajate kätte viime sekretariaadi telki punase korpusega, vanemad tüüpi nuppudega. Mobiiltelefon Samsung on leitud. See on praegu singlenele. Kes on kaotanud Samsunga telefoni? Samsungi telefon on leitud. Margus, sinu telefon. Paneme sekretariaadi telki, seal on juba ühed kaotatud kõrvaklapid ka, millised on leitud, on võimalik. Need kaotatud leitud asjad anname siia stamina kirjadega telki. Praegu hetkel on ootamas omanite ühed kõrvaklapid ja mobiiltelefon. Saate nõutada stamina kirjadega sekretariaadi telki. Pulsaaribatoonid ootavad ostjaid, superring. Täna batoon ma ei teus. Vaadake, võibolla õnnestub veel. 14.30, autosustamine. Amps Catering ala ootab teid. Piiratud pesemisvõimalused saunapunktis. Numbri ettenäitamise täna päeva lõpuni Sparta Spordiklubi saunades. Need ootavad teid. Kohapeal jah kahjuks piiratud pesemisvõimalused, küll aga Eesti keskkonnateenused, survepesu ja Tallinna veenõu juures peaks olema veel piisavalt vett, seal saate seal ennast üle lasta suurema muda maha pesta. Nägime siin mõned taamid ja mõned härrasmehed olid ka päris korraliku sellise, kuidas öelda, kosmeetilise kihi all. Jumestuskreem oli pea, siis ütleme niimoodi. No nii, vaatame, kes siit tulevad, saame tuttavaks. Kuidas nimi? Jonna. Mitmes Icebook kõvamehe jooks? Teine. Teine?
Kuidas tänasest jooksust muljed? Kas oli raskem kui esimene? Palju lihtsam oli, kuna vorm on palju parem. Aga tubli, eelmine pani treenima või? Ei. Sõbrantsid, mitmes kord teid? Esimene. Milline mulje esimene? Päris raske. Mis see peab tähendama? Mis siis oli nii väga raske? Kas ei ole nii hea treenitus või ei olnud selliseks katsumuseks? Nii hull ka ei ole. Need on väiksed, need ei rikku su ilusaid jalgu ära. Ühesõnaga, tänasele pioladele mõtled üksega. Muidu kõik väga okei. Kas eile õhtul juba siis väljas ei käinud? Tavaliselt reed õhtul hakkab Eestimaal pidu. Hoidsid ennast tänaseks kõvamehe jooksuks? Jah, ikka. Kuulame, mis kolmas sõbratar räägib. Sinu mitmes jooks? Esimene. Ja muljed? Väga raske oli. Palju raske kui arvasin. Väga mõnus. Mis nagu rajad takistustest kõige enam meelde jäi? Mis oli kõige raske? Kuidas need mudatakistused, mudases sumpamine oli päris pikalt, seal tuli sumbata nende truupidest läbi ronimine. Seal ma mõtlesin oma, kuidas see nahale nii hea on, kuidas see ilusam on. Aga ma arvan, et see nahk on ilusamaks läinud küll siin. Vabanda, et ma sulle komplimendi teen. Tänapäeval muidugi ei tea, lähen Aivar Mäeklubisse äkki muidu, aga igal juhul, sotsiaalne distants, igal juhul rõõsad ja roosad olete küll ja ma arvan, et ühe toreda kogemuse võrra rikkamad. Väga. Aga lepime kokku, et Icebook kõvamehe jooks 2021 olete tere tulnud. Iga tahes. No diil, lepime kokku ja ilusat aftekat siis täna õhtu teile. Te väärite seda pidu. See taam, kellel jalg natukene katki oli, ei ole midagi. Pulmadeks paraneb ära, midagi tõsist ei olnud õnneks. Õnneks oli meil täna muidugi siin ka natukene tõsisemaid igastusi, aga ütleme niimoodi, et vea piires ei midagi hullu. Ja sellepärast tegelikult stardi eel ka sõnad peale lugesime, et see siin tuleb tõesti ettevaatlik olla. Aga Andres Aineste, perekond Aineste on tulemas ja teeme suure aplausi, kes mind kuulevad. Pearajameister ja kõvamehe jooksu, ilmselt üks idee autoreid ja läbi aastatega peakorraldaja, üks kahest peakorraldajast Urmo Raiendi kõrval. Andres Aineste, varasematel viimastel aastatel ikka esikuuikus olnud, aga tänavu isikliku ambitsiooni pereettevõtmise tarbeks ohverdanud ja nii nagu nägime, koos pereliikmetega ise siis täiel rinnal rada nautinud teinud nii-öelda rajakontrolli ka, kas peab ja kas peab lõpuni välja. Eks siis väikene vaade siit ka viimaste tulijate hulgast. No kes nad meil tulemas on ka Superman, ämblik mees on tulemas. Vaadake, taamid ja härrad tähelepanu natukene veel ja kohe. No Chicago Bulls ja number 23, Michael Jordan. Ei vaja kindlasti kommentaare. Ka viimastel päevadel Michaelis palju juttu olnud on ja see mees ja see number, numbrikombinatsioon on kindlasti legend. Pesuvärk on niimoodi, et naised ikka seal, kus riietusite Soome saun ja mehed kapteni maja peaks olema siin koha peal. Plus keskkonnateenuste survepesu on kohe seal siit vaadates paremale ja seal on ka Tallinna VV-nõu. Ja saadan Üllele ka tervisi. Olen sinu ämblik mees, meenupool, kes oskab 90-ndate keskpaiga hitte, niid soojendatakse ülesse. Push up, ma ei tea, ma ei mäleta, kes seda laulis. Olen sinu ämblik mees. Ämblik mees, teeme suur aplausi. Kui meil oli siin futuristik taam 2030-ndatest, siis vaadake, kes meil nüüd finishisse tuli. Ja milline riietus, milline kostüüm. Tahasin kasutada laensan outfit, aga jääme ikka eesti keele juurde. Emakeel aasta tõsi oli meil möödunud aasta, ma isegi ütleda, milline siis teema aasta meil käesoleval aastal Eesti Vabariigi Kultuuriministeeriumi poolt välja kuulutatud on. No vaatame, saame äkki ämblikmehega juttu ka. Teeme juttu ämblikmees. Sinule mitmes kõvamehe jooks? Teine, kus siis selline kostüümi idee, kas oli mingi kihtvedu vahel või oli vaja kellegile midagi tõestada? Mul sõber oli siin cheerleader ja... Jaa, ei cheerleaderi, me ütlesime vastu ja tema ütles, et temal oli 2030. aasta naiste mood Eestimaad. Sinul siis ämblikmehe kostüümis Eestimaa mehed käivad ringi ja naised millal? Oskad aastat pakkuda, varem kui 2030 või hiljem? Ikka see aasta. Selle aasta mood?
selle kostüümiga raske ei olnud veidi või liiga palav ei hakanud ? No veidi oli, aga õnneks oli päris palju ujumist ja veidakust. See aitas. Selge, aga igal juhul veel kord tunnustame kostüümi valiku eest ja jäid sellega silma. Tunnustame ka sõpra cheerleaderit ja sellised kostümeeritud tegelased annavad alati Eestimaa rahvaspordi sündmustele sellist värvi juurde. Ja seda kõige paremas mõttes. Ikka ideid ja tuleb seda nautida ka, nii nagu me see nii-öelda, no jah, see on vormiline pool kindlasti see kostüüm, et sisuline pool, aga just nimelt selline vormiline pool on teretulnud, annab asjale jumet ja värvi juurde ja eelkõige nendel inimestel, kes ise riietuvad sel moel, muudab selle ürituse nende jaoks meelde jäävamaks ja kindlasti ka lõbusamaks. Kes ikka pulli teeb, kui ise ei tee või show tuleb teha ja eelkõige ise. Natuke enam kui 20 minutit on autostamisel aega jäänud kell 14.30. Tänavuse Icebook kõvamehe jooksu siis parimad kolm naist, kolm meest, kolm parimad tiimid. Viieliikmelised tiimid, kolme tiimiliikme, siis kiirema tiimiliikme ajad summeerituna. Nende põhja siis kolm parimad tiimi välja selgitati. Tulge Enerviti joogijaama, siis tulge tankiga oma Enerviti pudelid jooge tarbeks. Minge viludasse ja autage ennast. Eesti keskkonnateenuste survepesu on siin ootamas. Tallinna VV-tünn. Seal näen, survevesu täiesti toimib. Saate seal ennast suurema mustuse maha lasta. Saunatamisvõimalused on piiratud siin saunapunktis. Täna numbri ettenäitamised. Kuni päeva lõpuni on võimalik ennast pesta Sparta spordiklubis Tallinnas Pärnu maanteel. Sparta spordiklubi ootab ja saun teid täna kuni päeva lõpuni numbri ettenäitamised. Все участники сегодня в Таллине в спортивном клубе «Спарта» на Пернуманте можете посетить сауна до конца сегодняшнего дня. Единственное, надо брать с собой номер участника. Показываете там администратору и до конца сегодняшнего дня можете принимать там душ и можете наслаждаться в сауне. Здесь на месте у нас ограниченные возможности там принимать душ. Peaks olema sama mehe ja naised Soome saun oli ja mehed siis kapteni majas. Seal kus riietusite, seal siis täna võistluse järgselt. Saate ennast pesta. Aga siin meie väljapanekud. Kulsaar siin maraton sõõvis ja Paul Vaard. Usun, et Pauli juures olete juba sehti teinud talve tarbeks ja loomulikult matkasport ja Icebook. No tundub, et praegu Icebook jalatsid siin. Vaatame järelhaagises. Paketeid veel on järel, aga virnad kahanevad hirmu äratava kiirusega. Nüüd küll kiirustage seksimehed. Icebook kõvemehe jooksud osavõtjad. Variant on ilma jääda. Variant on ilma jääda. Akseleriitas vaatan juba, kas ongi otsa saanud. Siil samamoodi. Möödunud varasemad mudelid, 55 eurot ainult, mida saab Tallinnas 55 euroest? Mitte midagi, isegi kõvamehe jooksul, jah, tõsi viimase hetke pakkumine oli 50 eurot natukene odava. Kasutage võimalust, mitte ainult kõvamehe jooksu tarbeks. Sellega võite täna õhtul Aftekale minna vabalt, mis tahes pealinna klubidesse. Vaadake, millised klubid meil siin lahti on. Veenuses teete kindlasti ilma selline meestel. Oranž, suist, ma arvan, see niidab kõik jalust nagu Marek niit. Naljaga pooleks, aga jah,
siin metsas käimise hooaeg, korilushooaeg, suurepärased jalad siit looduses aja veetmiseks, Eestimaa avastamiseks. Homsel avatud talude päeval lähete uhketaksele Riitas, et jalas, ma arvan, iga talunik tuleb ligi ja küsib kohe, et kuule, kus sa sellised kummikud sai. Nii, keegi on pudeli maha visanud tarkunniga. Selle kohta nõukogude ajal öeldi, et teie hobune on terve. Kus ei ole? Vaatame, kuidas Paulil läheb. Paulil läheb hästi. Paul rautab täna oma rege ikka mehega siin. Vaadake muideks soe pesu naljaga pooleks. Going kaubamärgiga väga normaalse hinnaga. Püks siin lastes soojamaid siis treeningülikondi firma Future kaubamärk. Muideks oli 25 aastat tagasi, kui oli Eesti pikamaa suusatamise koondis ja vaatame seal keskkonnateenuste härrasmees on praegu kunn oranži vestiga, aga lõpetan oma mõtte ära. Oli Eesti pikamaa suusatamise koondis, selle manager oli Jaanus Pulles, meeskonna liikmed olid tänane Eesti murdmaasuusa koondise peatreener Jaanus Steppan, Margo Pulles, Jaanuse veli ja Raul Olle, keda paljud teavad, rändasid mööda maailma pikamaa suusa maratonidel ja Jaanus tollel ajal tegi just Soome firmaga Future või siis inglise keelne sõna Future, pigem on ta siiski Future, tegi sefti ja olin mina ka selle võistkonnaga seotud. Mul on Future muideks müts, ka Tartu maratonile Future tegi mütsid 20 aastat tagasi. Tänasel päeval muideks erineva Tartu maratoni sümboolikaga riietusesemetega just Paul ja Maraton Service on maratoni klubi varustamas, aga need riided, tahtsin jõuda sinneni, olid nii kvaliteetsed, et on nad mul olemas tänase päevane üks 15 aastat raudselt ma käisin nendega sportimas ja viimased 10 aastat, kui töötasin ka Nõmme spordikeskuses, siis tegin nendega harku ringil metsatööd ja nad on tänase päevani mul vastu pidanud, nii et selline kaubamärk oli soomlaste Future. Ja elab kuni tänase päevani, tulge Pauli juurde, Paul räägib, et kus nad tegutsevad, mida nad toodavad ja mida veel on, kõik on võimalik siis saada sublimatsiooni tehnoloogiaga, mida teha. Ai, seal on juba härrasmees on omas elementis, daamid ja härrasmehed on nagu leivasaba moodustanud sinna. Ja see vesi on kindlasti, ma arvan, mõnus, kosutav ja karastav. Nii et kasutage keskkonna teenuste need bussid ja autod, mis igapäevaselt Tallinnas tänavaid kastavad ja tänavad puhtana hoiavad, on täna kõvamehe jooksust osavõtjate teenistuses. Ja nüüd, kui ihu on natukene niiski ja märg, siis uskuge, see päike võtab ja paitab ka suurepäraselt hakkab peale. Mõnused värskendavad suvised kaadrid. Neid näeb ainult Icebook kõvamehe jooksul siin saunapunktis ja korra aastat. No nii, matkaspordil veel nibin-nabin kaupa jätkub. Viimased paarid veel tormake, hakkab otsa saama. Super pakkumised Icebook jalatsitele. Matkaspordit ja täna siit koha pealt. Matkasport on aidanud katta ka tänavuse Icebook kõvamehe jooksu auhinna laua. Ja leidke pealinnas Tallinnas matkaspordi poed. Appi, Pulsaaril veel kaks viimast batooni on odava hinnaga jäänud. Üks on minu taskus, see on sulanud. Selle annan teile nii ilma ära. Tulge kiirustage euroga vaid. On võimalik näppu võtta. Kohe pannakse siin pood kokku ja enam nii ja hinnaga Pulsaari energiabatoon ei saa. Tulemused finishi koridori veeresse saunamaja seina peal. Paberkandjal värsked tulemused, aga muul ajal siis championship.ee kodulehed. Leiate ka online tulemused tänamused Icebook kõvamehe jooksul. Vanakuradi tosinas number. No ütleme nii, töö enam vähem läks siiski, mõned igastatud meil olid siin. Ei pääsenud meil ma nendeta.
aga ma usun, et see oli nii-öelda vea piires ja seda 13. Järjekorra numbri süüks panna ei saa. Kell 14.30 algamas autasustamine. Kolmeteiskümnes Icebook kõvamehe jooks. Kell 14.30 autasustamine, kolm parimat naist, kolm parimat meest. Seega Joosep Tammemäe, Karrisaluste, Janar Päht ja naistest Jane Raudsepp, Inga Gree ja Maria Tõnsberg. Tiimide arvestuse jään teile praegu. Nii vaatame, võistkondiks siiski. OCR Estonia näen siin on kohe siin. Ja kolm sporta. Karri, Lauri ja Rauno kõrgetel kohtadel, nii et nemad võtavad ilmselt võistkondlikult võidu. Hiljuti lõpetanud test pea 400 finiseerunud. Taimar Liiv, Sander, Räis, Ever Lauk, Indrek Kojamets, Rainer Orav, Priit Mäemees, Jürno Ader, Vassili Nikiforov, Andres Laineste, Sverre Laineste, Siim Tsarents, Tauri Tamme, Viktor Ivanov, Silver Walter, Kristjan Tamlak, Marko Karu, Karl-Erik Karu, Eerik Bachmann, Ott Kuht, Rainer Räis, Juhani Lokkota, Joonas Böckler, Mait Ruumet, Eiko Toom, Boris Šipunov. Osa nendest nimedest juba mõnda aega tagasi lõpetanud, aga seisavad siin viimase 25 elik. Viimased osavõtjad praegu on veel raja. Ai mõnus, Disco Dimps juhatab sisse täna õhtuse 13. Icebook kõvamehe jooksu Aftekka. Vaatame, äkki pressime peakorrad ja Turmo Raiendelt välja ka. No mis siin mõelda, Aftekas tuleb sauna punktis loomulikult. Ei, äkki vatas on juba. Ja vastus on olemas. Ja siis ei tea. No pääske veel, kes suudavad viimased pulsaar batoonid. Kus me lähme? Muidu pannakse pood kokku. Eurtsiga tükk. Saate veel tee peale kaasa. Või juurigi järele, kust muul ajal saate pulsaari tooteid osta. Kõikidel osavõtjatele oli seal siis toitlustus komplektis ka pulsaari batoon olemas. Valtril on kummi tühjas, ta ei jõua aina. Võiks olla, jah. Paperkandjal ka, siis saan ette lugeda. No nii, selline akrobaatiline finish. Polki need kummid nii tühjad midagi. Eluvaim täitsa seesel mehel. No loosimine on meil autostumise järel kohe. 14.30 on autasustamine. Ai, tšikid tulevad, tšikid on nii väsinud juba, tšikid ei viitsi seda viimast kaart enam teha. Ei, need on ühekordseks, kiibid on ühekordseks kasutuseks, lisake prügikast. Pakendid prügikasti siis lepime kokku, leiate võistluskeskuselt, on meil prügikotid olemas, ülearu palju need ei ole, aga need on siin. Telkide vahel on üks, seal paistab joogipunkti kõrval, saate sinna pista, seal on teine vähemalt ja vaatame, leiate veel kusagilt, nii et prügikotti, ärme haljas alale midagi viska sinna. Avatud talude päevad sel nädalavahetusel, homme siis põhipäev,
ja Eesti talupäevad jänedal järgmisel nädalavahetusel. Homme Võsu südasuve challenge. Eesti ööjooksu korraldusmeeskond seda läbi viimas on. Usun, et seal on vakantsi. Külastage veel eestimaraton.ee lehte, seal täpselt teabe on see sündmuse kohta. Leiab aset Võsul, suurepärane suveilm, mere kalda pealsel, ranna pealsel, vesi ja lained, sealt näeme siis veel kordusena ka, vaadake, näeme siis seda portatiivset kaamerat ja seal on see sein, millest naised ka rääkisid. Naistel oli raske, oppa, pinnab ennast siin elusti peale ja vaatame juba peakat. Ja juba on jalad ees, kopusti maha. Ja 180 graadi pööre tagasi. Objektiivi klaas on näeme seal määrdunud. Seal on raske takistus, kedagi aidatakse. Sein teistpidi ja teiselt poolt minnes ilmselt. Köisidegi abiks, millest ennast ülesse pinnata, kas see on veel kõrgem, kui see teine oli eri kõrgusega. Ja seal on tükk tegemist. Sealt enam nii väga ülevalt alla ei hüppagi. Kes välja jääb? Aga nüüd ei ole keegi! Mis meil kell on? 23, 6 minutit veel, 14.30 kavakohaselt, siis 13. Icebook kõvamehe jooksu autustamisteremoonia. Kolm parimat nais, kolm parimat mees, kolm parimat tiimi. Vaadake pulsaar tooted veel, kohe pisutakse need kotti lähevad ära. Enam sellist hinda ei saa, kui oled mulk ja muidu saanud, siis aga juhus kasuta. Ja matkaspordi väljapanek. Icebook jalatseid ostatakse suisa kahe karbi kaupa seal vist. Nüüd on läinud rabamiseks. Väikene ostupaanika, Jaanika. Ja ega kaup saab otsa. Kiirustage. Mis? Pani kannaka piduri või? Mine vaheta uue paari vastu välja. Ei antud või? Jah. Panid seal kelle selle roosa pantri pidurduse panid seal, jah? Rasked ajad, pane epot vahele. Momenti. Liivide spordiklubi. Kas tänasel jooksul inkorpore või oli keegi veel? Pool ainult. Üts maa kuueliikmeline tiim, jah. Nii nagu aastat tagasi starti protokollist tugasin ka, teeb tavaliselt kuue kaupa, nii et Liivide spordiklubi ja perekond tiim üts maha. Alalised kunded ja terve pere. Kindlasti tunnustus Taimarile, kes juba mäletan ka esimistel kõvamehe jooksusel kaasa lõi kohe. Ja tal ongi esimese jooksu särk, jah. Müts maha, aastal 2008, Taimaril on esimese kõvamehe jooksu, kes seda enam mäletab, et selline Salomoni särktoona oli praegu, on siis krafti peal olen üle läinud. See on hinnaline. Taimar, kas sa oled kõigil 13 kaasa löönud? Üks on vahel jäänud, aga pole hullu. Müts maha, Taimari ees. Võta müssi maha. Hall pead austa, kulu pead kummarda. No vaadake, et kutsadele liiga ei tee, antke neile juua ja vaadake, et väike neile liiga ei tee. Tallinna VV nõu juures seal ja võibolla saab ka keskkonnateenust auto juures natukene vett peale pisertada, et
täna palava ilmaga tegemist, eriti tumeda karvaga ja ühema karvaga kutsakesed, et muidu on pärast roosad põrsad. Tulemused finissi koridori veeres, ristpalk, saunahoone, selle seina peal, paperkandjad tulemused. Veebis siis championship.ee lehed teiate tänavuse Icebook kõvamehe jooksu tulemused, nii nagu ka teiste Eestimaal toimuvate ürituste tulemused. Muideks, nii nagu täna ütlesin ka, Olavia Championship on Soomes sellel Cut Viking jooksul aega võtnud. Kas tänavu Olavi septembri alguses on midagi teada, on sommid midagi otsustanud, tuleb ei tule? On edasi lükatud ja hetkel lõplik otsust ei ole. Et seal siis oli kaks jooksu Rootsis, üks Norras Oslofist ja üks Soomes Helsingis. Neljast osavõistlusest koosnev sari. Nägi. Nii, pöörake pilk videoekraanile ja seal on siis portatiivse kaamera pealt kogu rada teie ees. Oma võlus. Eiki jookse pea. Ja taustaks Sash. Lekkua. Ma ei mäleta enam pealkiri läheb segamine. See on Sashi selle loo remiks töötud, jah. Sash oli meil 90-ndatel, oli kõva tegi ja kõva lugu. Lekvaloor peaks olema see, kui ma õigesti mäletan. Ja see on, siin on sellest miks tehtud originaalloost, tuli mõnus muusikaline nii-öelda. Käiks sellest kohast alates. Tüms. Delfi televisioonis on muideks järelvaadatav ka, kui tahate oma kangelastegu, et keegi seda näeks, keegi osa ei saanud hamba verelajasite, et järgmisel aastal oleks uusi tulijaid, siis see on järelvaadatav ka. Ülekanne tänavuselt 13. Icebook kõvamehe jooksust siit Tallinna küljad saunapunktist. Eka, mis on iga? Hetkeseisuga siis tundub nii, et veel, kui on kõik osavõtja finisseerunud, kui on veel mõni, tundub nii, et on viis on veel rajal, näitab Tõnis nii, et viis osalejad on veel rajal ja vaadake seal see raute tammit alla tuleks selle Icebook reklaamidal, mäletate milline see oli enne esimest gruppi ja vaadake milline see on praegu. Nii nagu Savannis oleks loomakari, näeme teine kord tokkides, oleks vee järele läinud, aga see taastub ära nii, et selles mõttes keegi ei pea ahastama, kes siin ultrarohelised on, appi, mis siin nüüd tehti, siin tegeleti maaparandusega, nii hull asja ei ole. See on juba mõne nädala pärast, kuu aja pärast on ilus roheline ja taastub. Melioraatorid ei pea ahastama. Nii, mõned minutid veel jäänud ja siis algamas tänavuse 13. Icebook kõvamehe jooksu autasustamistseremoonia. Kolm parimat naist, kolm parimat tiimi. Loen ette ka nimed, kes oma nime kuulevad, siis palume valmis panna autasustamiseks. Stamina telgi kõrval kohe, siin on meie improviseeritud poodium ja selle peal siis seremoonia toimub. Naiste kolm parimat täna. Jane Raudsev, Inga Gree, Maria Tõnsberg. Ootame autustamisele ja meeste võitja kolmis Joosep Tammemäe
Karli Taluste, Janar Päs. Naistes siis vaatame kõik ikkagi jah esimesest stardist. Selgu siit ja täpselt nii naiste kolm parimat ja tiimidest nii nagu ütlesin ka OCR Estonia, Sparta ja teeme ära kolm parimat tiimi. OCR Estonia, tiim Sparta ja tiim teeme ära järgnesid tiim Jukud, Katalu, Kuljus ja Firebirds. Kõigi lõpetanute vahel loosime välja ühe Ice Cube'i tossu baari. Nii nagu see viimastel aastatel tavaks saanud on ikka loosiaugid ka, aga ausel on see, et auhinna võitja peab siin koha peal viibima, kui kohal ei ole, siis auhind läheb ümber loosimisele. Ja oleme siis valmis, siin kõneleja ka, ma arvan, et on comeback kaas tänavuse ürituse särk selga panna saati, kui siin on tegemist kvaliteetse ja korraliku kraft spordi särgiga. Krafti riided olen ka ise viimastel aastatel kandud ja jaustanud krafti kiilse riietamise kontseptsiooni nii suvisel ajal palavaga kui ka talvisel ajal ja oleme siis meie korraldajatena ka siin saunapunktis valmis selleks, et juba mõne hetke pärast alustada tänavuse 13. Ice Cube kõvamehe jooksu kolme parima naise, kolme parima mehe ja kolme parima tiimi autustamisega ja hinnalise loosiauhinna, milleks on Ice Cube jooksujalatsid jalatsite paari välja loosimisega. Urmo saab ilmselt Tõnise käest kohe finisseerunud nii-öelda segipaisatud järjestuses väljatrükki ja sealt siis ühele õnnelikule selle jalatsi paari loosime. Hetk kannatus. Ja tänase päeva pidulikeim hetk. Kulminatsioon, ma arvan kulminatsioonid ikka täna jäid rajale sinna. Seal oli kindlasti põnevamaid hetki ja haaravamaid hetki. Kas just pidulikemaid, seda vahest ehk mitte, aga mine tea võibolla isegi pidulikumaid hetki kui see autasustamine. Aga selline see kõvamehe jooks on ja selle sees võiks öelda küll, et jätkub nii-öelda mitu väikest üritust omaette veel ja mitled erinevad tahud, mis on olulised. Ühe omapäras üritusega tegemist on aastal 2008 esimene selline jooks ja siis ta oli Eestis esimene kevade kuulutaja pääsuke niimoodi, kui tohib öelda tänaseks päevaks, siis on Eesti jooksukalendris mitmeid erinevaid jookse. Tänase jooksu võitja Joosep Tammemäe ja tema tiim siis Seiklusund on erinevaid jookse korraldamas järgmine neist augusti alguses lähtel. Kui õigesti mäletan, aset teiab aga seiklus.ee lehed teiata selle kohta teavet. Mitte siin mudajooksus Pajusi mudajooks ja mitte teised ja üle siis Eestimaa erinevad siis looduses katsumusi ka siin Silver Eensaar ja tema meeskond Eesti siis nimekad Rogaini maailmameistrid ja tiitlivõistluste medalistid on mitmed katsumusi läbi viimas ja veel võibolla mõningad, mida kohe siin nimetada ei teagi, nii et see kalender on tihe, leidki endale sobivad ja see, ma usun, formaat on selline mõnus, kuidas öelda, show või selline enese proovile paneku, kus see nii-öelda vormiline pool ei ole niivõrd oluline kui just see sisuline pool. Aga me oleme valmis ja lugupeetud siinviibijad, austet võitjad, meil on hea meel kohe välja kuulutada 13. Ice Cube kõvamehe jooksu naiste võitja kolmik. Ja tänavuse jooksu on naistes võitnud tulemusega 1 tund 6 minutit 6 sekundit tiimi Jakk esindaja Jane Randsepp. Oli Jane neljas kord ja pidest oli kõrgema laskmel täna siis ülekaalukas võit naiste arvestuse surma ja Laura on Jane lauhind üle. Annas ja auhina laud on meil rikkalik Ice Cube'i Enerviti ja veel teistegi meie toetajate auhina. Naistest teine koht kuulub kogu ajaga tund 10 minutit 34 sekundit. Teeme ära tiimi esindajale Inga Gree. Ai, meie kaastunne, aga gentleman ja saatuna tõusega pedestalile, ma arvan. Okei,
härrasmees hoiab madalat profiili, jääb gentlemaniks kõni lõpuni, ei trügi püüne peale, muidu oleks võimalik ju kuulsuse hetke seal nautida, aga igale kiiret paranemist ja palju õnne tänase teise koha puhul. Kolmas koht tulemusega 1:11:11 kuuluks Sparta spordisentsi esindajale Maria Tömsberg. Läbi ja lõpki spordipere esindajaga Maria puhul tegemist on. Ja seetab tema kolmas koht. Ei ole tepsmiti määrata, Maria ka varasematel aastatel on võistelnud kõrgete kohtade nimel siin kõvamehe jooksul ja naiste võitja kolmik veel kord siis Jane Inga ja Maria. Palju-palju õnne ja suur-suur aplaus. Meie tänavused saravad võitja. Ja head paranemist Ingale. Nii tulge appi. Kellel siin kardus olid, ega ratastool ei ole, mul kodus on, siin ei ole. Järgmine kord võtan püstit või kaasa. Oleme nii ilus. Ai, see on ilus pilt. Ilus pilt. Eesti mees. Väga tore. Nii, aga nüüd. Meeste võitja kolmik ja 13. laiskuub kõvamehe jooksul meeste arvestuses. Saavutas võidu kogu ajaga 54 minutit. 1:09 Seiku spordiklubi Seiku sunt esindaja. Joosep Tammemäe! Tema võidutses siin ka 2018-2017. Mullu ei osalenud. Ja 2020 taas võidumees. Pedestaalil korduvalt olnud seisnud. Teine koht kuulub tulemusega 58:25. Mullu esimesena pedestaali kohalt välja jäänud mehele otse Air Estonia esindaja Karri Saluste. Eelmine aasta sai küsitud, mis see otse R jõus jaa tähendab, aga ma ei hakka ennast kordama, aga mul meeles ka ei ole. Eks selle kohad, et siin kohad, kes vana asja meelde tuletab, see siin peast välja. Palju õnne Karrile. Kolmas koht tulemusega 59:15.6 kuulub Teeme ära seltskonna esindajale. See on Janar Pärn. Pähmavad! Sellised kõvad mehed. Ja veel kord suur aplaus tänavustele kõige kõvematele meestele Joosepile, Karrile ja Janarile. Palju õnne! Aastal 2020 Facebook kõvamehe jooksu meeste võitja kolmik tõi ees. Kolm parimat tiimi. Nii pidulikult Urmas Elmib kotid lahti, kõik on korras. Ja alustame 13. laiskuub kõvamehe jooksul tiimide arvestuses võidutses kogu ajaga 3:15. Võistkond OCR Estonia koosseisus. Karri Saluste, Lauri Tanner ja Rauno Tiits. Võivad ülejäänud tiimi liikmed ka tulla pedestaalile. Kes olid ülejäänud? Viie liikmelise tiimiga tegemist oli. Meie improviseeritud pedestaal ettevaatus. Vaatame palju mahub, meestel on suured jalanumbrid. Ja võistkond OCR Estonia. Veel kord palju õnne. Tiimide arvestuses tänavu teise koha saavutas. Kogu ajaga 3:10:56. Sparta spordiklubi võistkond koosseisus. Marko Viru, Erki Hummal ja Kristo Ivas. Palume ülejäänud tiimiliikmed. Ja ülejäänud tiimiliikmed ka palume siis. Kolme parima tulemus läks arvestusse, aga ülejäänud tiimiliikmed loomulikult on oodatud samuti pedestaalile, sest auhinnad on meil viiele tiimiliikmele. Tiimide arvestuses kolmanda koha saavutas kogu ajaga 3:26:25. Võistkond Teeme ära koosseisus. Janar Päh, Inga Kree ja Janno Järvsoo. Ülejäänud liikmed on ka oodatud pedestaalile. Võistkond Teeme ära.
parimale võistkonnale, otse Estonia, Sparta ja teeme ära. Palju, palju õnne ja suur aplaus tänavustele kolmele parimale tiimile. Väga hea, võidu hüüd. Nii, minu käes on 404 lõpetanud nimed. Need on ühte kokku õige mitmel lehel. Me leppisime kokku, et need, kes on auhinnad saanud, ehk siis individuaalsed esimesed kuus. Ei kvalifitseeru, Tarmo on siin. Okei, ma mõtlesin, et ma annan selle au. Okei, Tarmo annab auhinna üle. Laurale annan au olla täna meil Fortuna, sest Fortuna peab naisterahvas olema. Ja sinule, Laura, selline keeruline ülesanne nimetada üks number vahemikus kontrollin veel üle. 1-404. Võistjad on siin siia pandud mitte numbrilisest, vaid segi paisatud ehk inglise keeles random järjekorras. Laura, üks number vahemikku, 1-404. 211 äkki põhjendad ka, miks selle numbri just valisid? Lihtsalt, väga. See on meenev põhjendus, tegin ka sellise mõtletu küsimuse loomulikult. Kaspar Karolin! Palju õnne! Esikuvik kulgas ei olnud. Kaspar kiirustas koju või veekogu äärde. Väga hea ärevus tõuseb Kaspar. Püüame viimast korda välja. Kui Kaspari kamraadid, kus vilet käivad Kaspar? Need on lapsed karjuvad, ütleb Margus. Mis nad karjuvad seal? Okei, mis teeme? Loosime ümber. Selge, Laura. Üks number vahemikus 1-404 välja äratub. 211. 108, ehk siis 108 ja 108 vaatame, leiame siit järjekorra numbrialt. Silver Juuri! Silver, palju õnne sulle! Silver Juuri! Silver tuleb ja Tarmo saab loosi auhinna. Õige särk! See ei ole päris esimese jooksu särk, see oli Salomoni särk, aga see on Graffi särk ja see on tänavuse jooksu särk meel seljas. Nii, Silverile palju õnne. Silver, küsimus ka. Oli sinu kõvamehe jooksu debüüt? Jah. Millise mulli jättis? Normaalne. Aga järgmine kord tuleb parem. Mis keeruline oli? Jalatamist kramp ja sellega ei olnud arvestanud. Sul olid valed jalatsid, nüüd on sul õiged jalatsid. Järgmisel aastal ootame siin siis enam jalat krampi tõmba. Te trenni kõigaks juuks. Palju õnne Silverile. Aga mis siis muud kui... Täname teid kõiki, meeleolukas päev, sportlik osa, kui Tõnis kinnitab, kas on veel keegi rajale jäänud, aga aitäh tulemast, aitäh kindlasti saunapunktile, aitäh spordiklubile, Staminal, aitäh kõikidele meie tublidele toetajatele, eesotsas matkaspordi Icebookiga, Tallinn liigub kampaania, Eesti Kultuurkapital, Aksesest Tere, Kramale suur-suur aitäh, Enervitile suur-suur aitäh, kas jätsin kellegi siin veel võibolla mainimata, nimetamata. Kõrvaklapid ja Samsungi, tõeline Samsungi telefon, nuppudega telefon on siin sellest, millest mina unistan kogu aeg. Samsungi telefon ja kõrvaklapid. Nausniki sootuvi telefon Samsung naidime. Topatirjal, mõsutki võni maita, et suudasa sekretariata sarane vanja. Nausniki elektronne ja takaki sootuvi telefon, mobilnik Samsung. Topatirjal, kes kaotas. Samsungi telefon ja kõrvaklapid.